or action-packed Hogan's Alley and high-flying Kung Fu, each sold separately. Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System, when you master Rob the video robot, and meet the challenge of Gyromite, when you shoot the light-sensing Zapper, when you play the system with so many arcade hits, you're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, you're playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the dance floor. Mom, ever heard of Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Heddiw ni'n mynd I wneud rhywbeth bach yn wahanol. Mae Emrys a fi'n trafod popeth retro a dangos chi beth sy'n newydd, beth sy'n diddorol yn y byd. Wel, yeah, popeth retro, really. Gamer retro, sut I chwarae. So, o'n i'n meddwl dechrau gyda pwnc. Wel, mae ddoi ni gyda digon o stwff a wedi buddsoddi digon o arian yn y maes yma. Sef sut, beth yw'r ffordd gorau o gael chwarae hen gemau retro yn y diwrnod, y dydd yma heddiw? Mae'r cwestiwn yna yn cwestiwn odd hefyd. Mae'r cwestiwn yna yn cwestiwn ben I hun. Ydy. Mae gorau, price point wise, ti yn reid retro ac ar rhywbeth. Rhywbeth o toast ar I fyny. So, mae'n gallu ddais. O categori safon te. I suppose mae categories gwahanol yw safon, pris, a wedyn... Hi-fi, dwi'n meddwl ti'n gael ochr hi-fi, ie? Ie. Dwi'n meddwl i'r... Eto, mae hwnna'n gwestiwn yn hyn. Dwi'n meddwl mae'n 3 ffordd poblogaidd fan. Sef original hardware. Ie. A ti yn
ffeindio ffordd i hwnna ar rhywbeth LCD. Mae gennych chi a dyn chi ddau ffordd FGPA wedyn does? Yeah. Which dwi'n meddwl oedd byddech chi'n actually yn twitcha da. Yeah. So, yeah. Ond eto, mae o'n chydig bach fatha bod ti'n nôl i'r byd 16 bits, fatha, mae gennych chi fanboys. Yeah. FGPA, so, mae gennych ti... Mae yna crowd os e. Fi yn rhan o'r analog camp, achos... Yeah. Mae rhaid fi esbonio hwn. Ti'n milionaire. Okay, mae y reswm dwi'n yn y camp analog, achos mae popeth ma, a na i just dangos i chi, na i just cael look, ble fi di roi yn nawr. Os dwi'n gallu dangos i chi, fyna? Just dangos i chi'n gyflym, pam fi'n sôn am analog, fi ddim yn sôn am actual, mae fe'n cwmni sy'n creu stuff anhygoel o ran safon, a sy'n sgrolio lawr, ti'n gallu gweld, mae popeth, maen nhw'n mynd ar ôl FPGA, fel os chi'n meddwl am FPGAs, y Ferrari o FPGAs, a mae'r boi sydd wedi creu yn genius, a mae wedi mynd ar ôl creu rhywbeth, wel, mae dy fi gallai ddangos i chi, yn y box, Mega SG. So, y ddoi AC ar ôl, os chi'n edrych, sa'n gwybod fyna, tu ôl i pen Emrys, dyna yw Mega SG. A mae'r Super NT wedyn, AC am ddoi yn y D, achos mae'n classy. Fel, chi'n gallu cael hwnna, mae fe'n just yn edrych yn nice. So, Kevtris sydd creu y cod. Fe yw'r genius fi'n sôn am, Kevtris. Siamai Ciaran, LSMG, TPM, pawb arall sydd wedi just ymuno gyda ni. Ni'n trafod analog. So, Kevtris, beth, y peth mae fe'n neud gyda'i, mae popeth mae'n cynhyrchu o'r safon ucha, a mae fe'n gweithio gyda lot o posibiliadau o ran ti'n gallu newid gyda scan. A fi'n gwybod mae lot o efelychwyr y stuff yn gallu neud hwn, ond chi'n chwarae fe ar fel yr original remotes, chi'n gallu chwarae Super NT nawr. Dwi wedi bod yn chwarae hwn Home Alone 2, ond i'n chwarae hwn gyda'r original hardware remote sy'n ffantastig. A un plus ynglyn â, achos I suppose y dadl arall yw emulation, efelychu'r game dros FPGA, right? A wedyn mae yna categori arall wedyn yw fel y hardware greiddiol. Nawn ni just mae lot fan hyn, okay. So nawn ni dechrau o'r dechrau. Os chi eisiau chwarae, mae gyda chi, os oes gyda chi Super Nintendo greiddiol, a chi eisiau chwarae'r game yna, mae yna rhywbeth arall, mae rhaid ni roi mewn i'r mix, o'r enw FrameMeister, a beth oedd y thing OSSC, Open Scan Converter. So, os ti'n gallu ffeindio FrameMeister a ddim gyda cael personal loan, dyna'r thing. Chdi waith chance yn lle lottery yde. Mae FrameMeister yn... Y pethau, mae yna Retro Tink 2X, dwi'n meddwl, di'r... Fersiwn rad o hwnna fe. Retro Tink. Mae lot... Mae ty ar un pris, swan. Ydy e? Dwi'n meddwl, ynddi. Mae OSSS, dim fawr yn ei pris. Ydy e? Mae hwnna, dwi'n am yn neud yn byd i'r gêm ei hun. Na. Unig beth hwnna'n neud ydy fatha dadansoddi yr analog signal i'r teledu. Console, ie. So, ond dwi'n cytuno chdi, os ti eisiau bod yn hollol purist am gemau retro, a mae gennych chi HD TV neis, ti'n prynu OSSC neu Retro Tink neu FrameMeister. Os ti'n cael un i hynny, di ddim yn wrong, basically. Na, ond rhaid fi roi pwynt fan hyn, mae fe, y cables, a mae fe'n ffidlu. O ran, os o ti eisiau, mae dibynnu, mae lot o bobl fel ni'n gallu cael fel man caves, a dys dim os ni'n boddi mewn cables. Ond os mae'n dibynnu, os ti eisiau cael e kind of ar yr ochr drws nesaf i fel DVD player yn lolfa, teulu, mae pawb gyda scenario, ond byddwn ni yn dweud, un peth o'n i'n edrych ar
gyda'r FrameMeister a'r OSSCs a pethau yna, o'n i yn meddwl, oh my god, faint o cables a, connections a pethau fel yna. Component, yeah. Ond, i'n mynd nôl i'r dreadol greiddiol, os ti eisiau chwarae, os ti'n purist, a ti'n poeni'n union, ond hynna ti'n poeni amdan, ti eisiau'r drwg a'r da, ti yn prynu y consoles, ti'n cael y cables da, a ti'n plugio nhw fel hynna, a na fo, Bob's your uncle. Ond, mae hynna, dwi wedi orto SSC yn ddiweddar, a fydda disgwyl yn iawn, ond mae hwnna mwy ar gyfer PS2 a Dreamcast i fi. Achos Ceftrys di cyffwrdd ar stuff fwy advanced, achos mae wedi dweud bydd e'n cymryd lot fwy o amser, lot o'i fel thing fe. Go on. Wel, mae'n un boi ar y Mr. Scene yn gweithio ar PS1 core. Oh, right, okay. A mae wedi gallu cael y BIOS boot screen ydy fyny. Really? So mae hwnna'n diddorol. Mae'n meddwl mae'n reid siwr fydd o'n gallu cyrraedd hwnna. Mae'n hyn i beth o'n Ceftrys. Reswm o Ceftrys yn athrylydd ar hyn o bryd ydy fod y gynta. Suppose byd nhw gyd yn dod allan o'r woodwork nawr. Y pobl ma sydd wedi bod yn neud y stuff yma, My Life in Gaming, maen nhw'n YouTube channel reit dda. Maen nhw'n amazing, Gwyn nhw documentary eitha 3/4 awr ynglyn ar anlog, dwi'n meddwl, ond mae Ceftrys yn yma lot. Fi di gweld hwnna. Oedd o'n neud am 10 mlynedd. Oedd e? Oedd wedi neud lot o gwaith cyn i technoleg FGPA dod allan. Cos unig beth mae'n neud ydy troi circuit boards a chips go iawn fewn i cod. No, dim cod, fewn i... I certain... dehongli nhw. So, gath o, ond beth ti'n sylwi an ydy... Yn wedi gwybod sy'n mae'n Mr. wahanol ydy... Mae Ceftrys yn gweithio anlog wan. So, mae hwnna'n busnes wan. Ydy. So, diolch methu pwysio i hun, cos mae'n gorau gweithio o'n ffiniau busnes. Ydy. Hynny ydy un argument am SG di. So hwnna'n gallu bod dim sa. Sa'n byd yn stopio analog i wneud peiriant. Ti'n gofio Retron 5 console? Ti'n gofio hwnna? Lle gallu ta 5 slot ar gyfer wahanol consoles. Sa'n byd yn stopio, ond oedd o'n rhedeg ar Android. Gallu'n byd yn stopio chdi i analog neu hynna. Heblaw am y ffaith fysa nhw'n mythu gwerthu'r holl bethau newydd yma de. Fi jyst yn mynd i darllen bach o'r chat. Mae Kieran yn cytuno ar gyfer 16-bit a 8-bit, analog yn definitely yr opsiwn gorau. Ond ar gyfer consolau 64 plus defo edrych am Citrus 300 PSI. Ti wedi clywed am hwnna, Emrys? Do. Okay. Fi ddim wedi dod ar draws efo hi. Fi'n cofio Kieran yn y chat ar y Discord trafod tipyn bach, ond mae hwnna'n gwerth cael look ar. Neu just gweld beth sydd ar sgrin chi. So dyna ni. Fi'n credu mae lot o pwyntiau 3000 yw e. Okay. Na, dial am hwn. Mae eto RGB yn vertical o, sy'n siarad gyda'r un fi wan. Right. Mae Kieran yn dweud Retron 5 hefyd ddim... Yn trash, ynddi? Yn trash, mae yn trash. Ond mae trash ond efo asterix yn efo. Oedd o... Ar y pryd... Oedd o'n gwybod bod yr emulation... Oedd yr emulation ar y pryd, oedd hi'n gwybod emulation digon da, ond oedd y package ar y pryd yn diddorol iawn, a oedd o rhywbeth oedd lot o pobl ddim efo. Na, digon teg. Oedd o'n, mae syniad Retron yn awesome. Oedd anghofio am illegal ramblings o'n nhw'n defnyddio open source software a nid off again. So, good idea, bad execution oedd o. Ond so much allu di... Ti ond yn gallu cwyno am emulation Retron 5 os ti'n cwyno amdan NES mini neu SNES mini de. So, mae'n just yn Android boxes ydyn nhw, ond... Mae'n hypocritical i ddim dweud, mae'n iawn bod nhw'n neud e, ond sy'n ni'n gallu neud e, benda. Ond eto, i
i'r pryd oedd allan, oedd o'n ideal i retro enthusiasts, dwi'n meddwl, di'r ffordd hawsau gael ni, nes i brynu fo, Ie. a dwi'n cofio, un o'r fideos gyntaf nes i roed, oedd fi wneud unboxing gyntaf yn y Gymraeg, dwi'n meddwl y joc o'r peth. Classic. Ond eto, oedd o'n digon da ar y pryd, oedd o'n digon da i fi jyst gallu plygio fe fewn. Waw, dwi'n actually iwsio... Eto, argument am y cables, ie. Un cable i cefn television, oedd yn ideal. Oedd yr emulation y wonky oedd. Oedd yr... Beth o'n iwsio, oedd y Genesis emulator yn rhedeg eitha 10% sylfach oedd. Ond eto oedd o ddim allan yn 2021. Ryddi argument, dwi'n hollol gytuno bod o'n darn o trash a dim dod o dan gwely fi as y tair mlynedd. Fel oedd Kieran yn dweud, oedd e'n dda am yr amser, ond dwi ddim digon dda i werthu heddiw. Fi'n credu mae hwnna'n cwmpas popeth ti'n dweud a fi'n cytuno'n llwy. Mae fe'n rhywbeth, achos dwi fel ti yn dilyn my life in gaming, holl stuff ynglyn â retro game emulation a hefyd y scene yna, achos ti eisiau gwybod beth yw'r, a fi'n credu oedd analog wedi ateb marchnad yna o bobl oedran fi a ti, Emrys, sydd oedd wir wrth ein boddau gyda plentyndod gyda'r consoles ma, ond ddim eisiau fall... Well, I suppose ni bach yn nuts achos ni'n cael bob ongl a popeth, ond mae pobl sydd bach ddim mor nuts a ni, bydden nhw'n meddwl, actually, fi eisiau chwarae'r gêm yna, fi ddim eisiau gorfod cadw fy hen CRT, a dwi eisiau chwarae fe yn y lolfa a dangos y plant. Falle ddim dangos y plant, achos mae'r analogs mor ddrud, chi ddim eisiau y plant yn agos i'r stuff analog. Devil's Advocate arall efo Retro 5 na. Mae'n swnio dwi'n swnio Retro 5 apologist yma de, ond efo chdi yn lawr yn y de fyna, ti'n un o sweithiau lle mae pobl gyd o dat i gilydd yn dweud. Mae Retro 5 yn perffaith hwnna. Sa rhywun, di Joe Bloggs yn mynd i cyrra fewn i noson chdi fyna, a dweud, Donkey Kong rhedeg 10% sylfach yma yma. Street Fighter neu Mortal Kombat, yn union. O'n i'n methu neud Unlimited Combo Chun Li a Street Fighter 2 World Warrior yma, cos oedd o'n drop of frames. Dwi'n meddwl, un peth, dwi'n sylwi dwi'n neud yn hyn yn aml di, mae yna bach o, mae yna bach o placebo yn involved hefyd, de. Oes. Mae yna lot o placebo yn involved, ond pan ti'n dechrau reid y math o pres, a ni'n reid ar stwff yma, ti'n talu am y pleser o cael selective placebo. Definitely. O gyda fi yr hen consoles mae gyd, ac o'n i, back in the day, CRT, so, dim nostalgia, hyn o oedd games fi, fatha chdi, so, dwi'n cofio, ail game gwara fi erioed ydi Revenge of Shinobi ar Genesis. So, dwi'n lyfio hwnna. A nes i chwarae gymaint ar Genesis, lyfio fo. A nes i dechrau mewn emulation yn coleg ar crappy laptop fi. Oh dear. A ni'n chwarae fo. Ond eto, nes i chwarae fo, dwi dal yn chwarae fo. Ond rwan, pan dwi'n chwarae fo wan, dwi'n mynd gwybod pa teimlo dwi'n mynd ar ôl. So pan nes i dechrau cael y mister, sy'n fod touch wood a asterix identical to real hardware, o'n i fel rhywun sy'n mynd fewn i lot o emulation, dwi'n teimlo wedi'i o FGPA, ti'n mythyr, lle mae nostalgia fi'n dod, mae'n wir. Mae'n un pwynt, da. Dwi'n credu, wel, y pwynt yw hefyd, un peth dwi wir yn hoffi o ran gemau retro ar Mega Drive a'r Super Nintendo, yw'r gemau platformer. Fi'n caru nhw. Wel, o ran cywirdeb a'r lag, mae rhaid i chi ddweud, oedd y gemau yna'n digon anodd fel oedden nhw. Os chi, mae'n swnio pedantic, ond os chi'n dweud o millisecond beth bynnag, mae nhw yn neud gwahaniaeth. Achos o ti just about yn gallu curo'r gêm pan o ti'n ifanc ar original hardware, wel, sdim siawns, sdim gobaith dy ti os ti'n ychwanegu latency i'r
i'r equation yna, achos, so byddwn ni yn dweud, dyna oedd un o'r prif resymau eraill. O'n i eisiau dweud, right, fi'n mynd i cael go ar hwn, a fi'n mynd i trio gorffen a cwblhau'r gemau yma nawr. O'n i ddim yn gallu, fel plentyn mawr, o'n i fel, fi'n mynd i wneud fi'n mynd i, fi dal heb gorffen Lion King. Fi ddim yn gwybod, mae dy ti... Mae Lion King a list, system dda. Ar y mister, mae dy ti lot o fel game cheat codes a stuff ti'n gallu rhoi. Ar yr analog SG a'r Mega SG, dwi ddim quite fel yna. So, tiod, mae rhaid i chi, os oedd rai input manually o fewn y game sy'n gweithio, fine, ond chi ddim gyda'r hyblygrwydd yna fel chi gyda'r mister. So, oedd hwnna rhywbeth arall. Ond... Tangent bach, pa version y Lion King? A, by the way, un etab iawn sy'n yna. Wel, dim ond yr un yn tyfu fyny, dim ond yr un Europe oedd ar gael i fi. Genesis a SNES. Oh, right. Wel, Genesis yn amlwg. Iawn. Achos, oedd dy fi'r Lion King SNES. Oedd ddim gyda fi ar Genesis. A o'n i mor gwyllt gyda fe. Ar yr un gyda I Can't Wait to be King level. Os chi ddim yn wneud mae fe just yn stupid, y bit lle chi'n swingio ar y cynffon a'r hippopotamuses yna, mae fe just yn ridiculous. So, at least gyda'r un Genesis, mae yna ffordd o osgoi hwnna a just neidio fyny. So, mae fe just yn nuts, really. Ond, dweud, a hefyd, Disney nath animation, a Genesis. Wel, gyda Aladdin hefyd, rhaid dweud hynny. Mae'r original fel dylunwyr Aladdin a'r a Genesis version, nid y version Super Nintendo. Ti'n ei wedi goffin, dwi wedi gael o boxed copio hwnna i chdi do. Hwla gyda fi. So, dwi falch ti wedi creu elaborate podcast plan ma. Mae'n swnio fel fi nudge chi fanna ar bwrpas, ond nid yna oedd y pwynt. Ni generally yn trio cadw'r pwynt fan hyn o'r trafodaeth yma ynglyn â FPGA a emulation. Ond y problem sy'n ni ar hyn o bryd ydy, mae'n ormod o choice. Oes. A mae'r gains rhwng y da a'r normal yn fach iawn, really. So ni, gallu mynd trwy'r rest yn bywyd fi, di setio fyny retro ac y computer, a sy'n bywyd fi yn hollol hapus. So ni efo Xbox One controller, ond dim fel yma brains pobl sy'n enthusiast unrhyw hobby, dim fel yma brain chdi'n gweithio yna. Mae'n wir. Ond ti'n gwybod beth, i fi'n credu fi yn y camp lle, tiod, hoff controller fi erioed, Super Nintendo controller. Mae rhywbeth ynglyn â'r teimlad y botymau sy'n mor meddwl a mor neis i chwarae. Os o'n i'n... Fi wedi chwarae fe trwy emulation, nes i drio fe y diwrnod o blaen, a ti just yn teimlo chi'n cael eich twyllo ddim yn chwarae gyda'r controllers, a fi'n gwybod mae yna mods neu mae yna adapters chi'n gallu erbyn hyn, chi'n gallu defnyddio sy'n neud yn well, neu chi'n gallu defnyddio'r controllers greiddiol. Dyna pam, o'n i ddim yn fan mawr. Fi'n gwybod maen nhw'n dweud mae fe minimal lag stuff, ond mae'r 8-bit do... Beth e? 30... 8-bit dos. SN, 30 neu rhywbeth fel yna. Mae hwnna, oedd hwnna fel yn big deal a peth da, ond os unrhyw cwestiwn ynglyn â wired neu gwifren neu diwifren, neu pigo gwifren pob diwrnod yr wythnos. So mae gynna fi 8-bit store fama, sy'n i mister, o wired 8-bit doors gynna fi. Dyna beth byddwn ni'n dewis. Dwi ond yn mynd, yr unig amser dwi'n hapus i defnyddio wireless controller, os di o'n rhywbeth gath i fildio fel la. So for instance, mae PS4 a PS3 a Xbox, mae'n inherent lag di bildio fewn i'r system mwyn lag Bluetooth i PS3, for instance. Ond, os ti'n mynd i brynu'r 8-bit doors, rhaid gwefan 8-bit door i fyny, mae yna ddau version wireless, does. Mae yna version 2.4 GHz a version Bluetooth. Pedd byth twitchad Bluetooth. Na, fi'n gysau Bluetooth.
Ond mae iawn i PlayStation cael o, cos mae'n cael inherent designio i supporto. Ie. Beth ti'n meddwl o'r stick un sydd wedi dod allan? Hwna? Ie, mae bach yn nuts, yn dwi e? Sa'n gweld y pwynt? Mae dy fi'n greiddiol yr beth ydyn nhw'n gael? Hwna? Fi'n siarad gyna, mae'n fatha da i'n rili o'n i hi-fi bits a felly de. Gyda fi... Hori, ydy hori ddo, os e? O, mae gyda fi hori, kwamba, gyda fi trin y bedron yn nhw, a dwi'n poeni yma, dwi'n cael o bod tyma iawn de, a stick iawn. Sanwa, neu Seimitsu? Sanwa. Sanwa GLF30, de, efo aftermodded spring, de. Mae gyda fi silent, but dwi'n specific iawn de. Wel, dylen ni falle cael hwnna fel pwnc ei hunain am arcade sticks. Achos gallai chipo mewn gyda'r arcade cabinet wedyn a dangos ffobl hwnna. Gyda fi. Cos, nath o'n gofyn i fi, allu di buildio arcade stick i fi. Oedd y boi mi eisiau chwarae games gwffel, eisiau chwarae games arcade. Neu blant felly. A nes i ddweud, ath o ddangos thing ar eBay fi, kit. A si ddweud, stog o'n bin, ie. Na. Na, dyna basic kits. Ie. Mae Steph di dweud, oedd gen i arcade stick, ond nid monda a cabinet stick go iawn. Okay. Beth oedd yna, nid monda? Monda, beth oedd yna? Ond, a hefyd, dwi'n cael o shakes yn sbio ar y llun ma. Wireless. Arcade stick. Ar y Switch, yn chwarae fersiwn gweitha o Street Fighter 2. What the hell? Na. How dare you? How very dare you? How dare you? How dare you? Okay, nid mor dda a cabinet stick go iawn. Mae'n cool. Ie. Ond eto, hwnna yn dydol i fatha beth ti'n joio. Os ti'n chwarae Metal Slug, lle chi'n cael unlimited continues, a chi ond yn seithi a neidio tipyn bach, chi'n gallu cael getaway gyda fe. A hefyd, dwi'n teimlo, mae yna rhywbeth, os mae fe'n equal playing fields, a ti ond yna'n chwarae yn erbyn ffrind chi sy'n eistedd drws nesau i ti, does dim ots pa mor gwael mae'r stick, just bod yn mor gwael ar un drws nesau. Ti oed, achos y thing cystadleuol, o'n i'n hoffi gyda fy mrawd, curo fe a chwarae'r gemau Wrestlo a Street Fighter a stuff. Y thrill oedd curo dy frawd. So, oedd just bod yn deg a bod neb yn gwasgu yn Street Fighter, un chi gyda'r handicap right lan, 5 ser a'r llall ddim. Oedd ddim ffain. So, mor dda ar y SNES. Mae gennym fi'r SNES arcade stick hefyd yn hwla. Mae hwnna yn stiff efo capital S, de. Mae hwnna yn level. Nawn ni mynd nôl i'r pwnc yma rhywbryd arall, achos hoffwn ni ddod yn y swyddfa, mae dy fi'r original NES controller, stick controller, so gallwn ni dangos neud bach o double webcam thing, a dangos ni a beth ni'n meddwl am joystick. So, mae hwnna'n pwnc yn ei hunain, fel ti'n dweud, wyt ti'n hoffi chwarae fe'n llac neu'n dyn? Mae fe lot, dyna ni, ar gyfer gemau eitha specific, fel y gemau ymladd, byd nhw'n hoffi fe lot tynach, achos maen nhw'n gallu cael fwy o thing. Steph yn dweud stiff. Sy'n ffynnu, os ti jyst yn edrych ar hwnna, heb trafod beth ni'n trafod. Stiff. Ond mae gennych chi, mae'n mynd lawr y lôn wedyn, ti eisiau fod stiff, ond eto, ti eisiau octoplate, ti eisiau square plate. Mae hwnna'n rapid tol ni hun, dwi'n bod ni fynd o'r tangent yma. So mynd nôl, fi'n mynd i dangos tipyn bach, achos falle un peth, neu un pwynt mawr sy'n falle mynd i roi pobl off mynd am mynd ar ôl pethau analog yw'r pris, okay? So, ni just yn mynd i cael look fan hyn ar beth yw'r prisoedd, so os ni'n mynd i'r store. So, fan hyn nawr, fel arfer, dyna beth arall sy'n gwylltio fi, yw, maen nhw mor poblogaidd, dim modd, hanner o'r amser, maen nhw mas o stoc.
So, mae hwnna'n rwystredig, achos ti bach fel, what's the point? So, os ni'n just dangos chi hwn. So, os fi'n symud fan hyn, ni'n mynd yn llai. Na i symud fy hun, actually. Basically, chi'n gallu gweld, mae na i symud fi mas o ffordd. Fi ar pen ti nawr. Right, so 99 am pocket analog pocket black. O'n i'n llygadu hwn achos dwi'n insane. Mae dy fi'r Everdrive GB. So, okay. Diolch, definitely not her... Beth yw hwnna'n dweud? Definitely not... So, fi'n symud... Definitely not Hiroshi. Diolch yn fawr, mae hwnna'n amazing. Diolch yn fawr. Wow, Dredda, diolch yn fawr. Super chat. 70 fan hyn. Diolch yn fawr. Oh, wow. Ti eisiau gwneud fi bach llai, os dwi'n edrych yn... Sorry, nes i ddim... Dwi'n hogyn mawr, ond dwi'n hogyn really mawr ar y sgrin. Sorry. Ni jyst yn ffidlo. Dyna ni gyd yn y sgrin, ni gallu gweld stuff nawr. Diolch yn fawr, mae hwnna'n amazing. Diolch yn fawr. Dredda, $10 trwy super chat. Fi ddim yn hyd yn oed yn gwybod, beth sy'n digwydd fan hyn? A pwy yw Dredda? Oes na... Fi jyst yn wendro, ydy Owain yn gwneud prank ar ni rhywbeth. Yr unig beth yn lle, os ddim Dredda yn y users, da. Na, fi'n gwybod. Ys rhywun di hacio ni? Gawn ni weld nawr. God of Mischief Gamer newydd tan ysgrifio. Fi ddim... Mae super chat ar YouTube. Mae rhywbeth yn digwydd fan hyn. Beth sy'n digwydd? Alert box. Mark the King. Mae hyn yn anghywir. Okay. Gaf fi edrych yn alert box. Beth sy'n digwydd? Achos dwi ddim ar unrhyw beth. So mae'n dweud bits. Tybed os mae Owain yn testo mas stuff. Pwy yw Matthew Smith? Fantastic. O'n i'n gweithio Matthew Smith yn tesgo bod yn ôl. O dyna pam, maen nhw gyd wedi dod ti. Dragonheart. Okay, beth os ni'n troi'r sŵn hwn off? A wedyn, os ma fe'n rhywbeth, nawn ni just bod yn hapus bod wedi digwydd, ond fi'n teimlo bod na rhyw glitch in the Matrix. Fi ddim quite yn gwybod beth sy'n digwydd, ond... nawn ni just anwybyddu fe mna. Anyway, beth o'n i'n dweud? Kieran dweud free money, gwyneb hapus. Brilliant. Ti eisiau free money, but ti'n sbio website analog, anyways. Mae angen. Falle nhw'n edrych arno fe. Dweud, ti eisiau analog pocket, sim gobaith. Gofain Owen yn cyflym, Okay. Mae... Be ni'n galw fe? Ti'n dangos y chat. Hwna mor funny. Okay, fi wedi symud i'r sgrin nesaf. Ni ddim wedi dweud unrhyw beth drwg, mae'n ffain. Na, joke. Na i just gofyn a rhywbeth arall. Funny. Okay, leaked DMS. Leaked DMS? Ydy hwnna fel... Ond sgen i ddim... Fi ddim yn gwybod sut bydd hwnna'n digwydd. DMs. Direct messages, mae'n ffain. Dim ond fi a Owain, so ni'n really cyffroes a siarad am unrhyw celeb, sut bydd ni'n mynd i... Ni fel o'n dweud, ti'n gallu neud y sesiwn? Okay. Ti'n cael literally, y sgwrs oedd ti wedi cael eich danedd allan achos mae wedi mynd i'r deintydd. Cool. A oedd e'n gweud i tipyn, dyna pam oedd ddim yn gallu ymuno gyda'r sesiwn heno, so dyna ni. Anyway, nawn ni anwybyddu hwnna am eiliad. So, y pwynt yn hyn mynd nôl i oedd mae analog pocket yn ddrud, okay? So, os ni'n edrych fyna, ti'n meddwl, 99, ond... chi'n cael y game na. Analog dock, $100. Pocket... Mae pethau yma yn dechrau adeiladu fyny. Mae'r analog pocket o wahanol i'r lleill, ynddi? Yn y gydystyn, mae hefyd yn music synthesizer hefyd, ynddi? Ydy. Mae yn analog. A hefyd, be mae'n gwneud ydy, mae'n sylweddoli, mae Ceftas yn mortal, oedd y pob arall. So mae'n gwneud incentive i tra
basically, y pobl yma sydd wedi bod yn gweithio'r codes i'r mister, maen nhw'n gallu, os nhw'n portio fe drosodd i hwn, nhw'n pres. Yeah. So mae lot o hynny'n ymlaen efo'r pockets ma. Ond dwi'n meddwl bod yr FGPA yn yr pockets mor powerus yna ddo. Dwi'n meddwl cofio'n powerus ydi o. Okay. Wel, y pwynt yw, mae Kieran wedi dweud, nhw'n gwybod sut i cymryd arian bant o chi. Mae'n wir. Maen nhw'n meddwl beth yw y pethau sy'n mynd i tynnu at pobl. Mae out of stock by design. Edrych, dyna ni. Super NT Classic, out of stock. Super NT SF, out of stock. Popeth, out of stock. Transparent, discontinued. Chi'n gallu prynu'r 8-bit dos, Classic a SF. Analog DAC wedyn os ych chi eisiau chwarae fe ar CRTs. So mae lot o enthusiast byd nhw'n gweld hwn fel opsiwn eitha neis. Ond os ti'n mynd lawr y hewl yna, byd nhw'n cael y frame meister neu'r OSC. Hwna mae'n cael reviews iawn ydy. Na? Oce, fi ddim yn gwybod. Dwi'n meddwl. Oce, so... Hwna'n opposite i OSS o'n ffordd fyd yndi. Ie. Bydd Hyperdub. Hyperdub, is it limited editions yw rein? Beth yw'r Hyperdub? Exclusive Hyperdub album cartridge. Mae'n dweud. Third year cat metal keychain. $50? Fi ddim yn gwybod. Anyway, os ni'n mynd... So, y rai dwi wedi prynu yw'r Mega SG a Super NT, a dwi ond yn gallu dweud, maen nhw'n solid o ran beth maen nhw'n neud. Maen nhw'n ffantastig. Y DAC maen nhw'n rhywbeth gwahanol. Yr unig vanity purchase dwi'n neud ar wefan yma ydy'r NES. Oh, yeah. Oh my gosh. Mini yw hwnna fe? NT Mini. Noir efe? Noir? NT Mini Noir, fi'n credu Ond wedi wneud... Beth gael fo? Wedi wneud un pethau do. Ond dim hwnna di'r... Os eisiau reproducio NES, beth yw'n nhw'r llall? NT Mini... Nhw ddim yn gwerthu unrhyw mwy, dwi ddim yn credu... O'n i'n ar ffens fyna yn mynd i gael hwnna. Ond o'n i bach fel beth i'n neud. Oedd e mewn fel aluminium shell neu rhywbeth, oedd e? Oedd. Ond retro USB AVS, hwnna di'r un tisio de. Ie. Oedd Kieran yn dweud hwnna, spel yn ôl, achos o'n i bron o prynu. Efe o'r Almain ma fe? O'r Almain dwi'n credu. Ie, ond mae hwnna'n dod â cwestiwn arall o'n i'r peth, oedd maen nhw'n iwsio boards NES go iawn yn yr AVS, a ddim yn cwestiwn dweud. Ti'n lladd, ydy lladd consol sy'n gweithio i creu ABS yn... Ie, mae hwnna'n wir. Wel, mae hwnna'n purist go iawn fyna. Ynddi. Save the whales, fi'n credu fyna, Emrys. Dwi ar wefan retro USB ys wneud ar ABS. Oce, na i swapio i ti na. Mae hynna werth, da. There you go. A fyd, mae hwnna'n edrych mwy fatha... Mae hwnna'n edrych fatha... Os fysa Nintendo yn neud. Ie, mae'r wefan bach yn dodge yn dwi. So ti'n meddwl, Dwi'n joio'r GeoCities vibe, de. Dwi'n joio, de. Dwi all about the GeoCities vibe. Dwi eisiau gael webring yn y gwylod. Ti'n cael webring, join my webring. So, yeah, for the real OGs yma, de. Oh, man. Ond, na, os ti'n wefan rhy fflashi rhy da, ti'n dda, beth sy'n mynd ymlaen yma? Ie, ti bach yn sas wedyn. Mae'r boys yma gyda gormod arian, sut nhw wedi cael yr arian yma, ie? Ble mae'r guestbook mae Kieran yn gofyn, mae fe'n edrych fel na. So, that's... Oh, god. Na, wedi Retro USB yn... Mae'n gwneud lot o homebrews a devs o so. Mae hwn yn pure websites, de, ond... Ond beth ydy, ti'n mynd nôl i'r analog, sgwm i analog? Sgwm i analog. O na i mynd nôl i'n fi, go on. Just dweud y fi beth ti eisiau edrych ar. Os ti'n mynd nôl i'r analog, oedd fan o'n, oedd gyntaf ti'n gweld ar y sgrin, just os i analog.co, a mae'n advertisio TurboGrafx 16 console. Oh yeah, Higher Energy, fi wedi gweld Analog Duo, dyna fe. Ie. Oh wow. So beth, ein gyda lai, dwi eisiau hwnna. Ie. Ond eto, heddi, dwi'n lyfio Mr. fi. Dwi'n eisiau Mr. fi'n aml. Ie.
Dwi'n hel, a dyn, mae'n conversation eisiau corti jyst y hyn. So, Yeah. So, mae rai, achos dyn nhw ddim eisiau fe marw a torri'r card, mae dadl fyna yn ei hunain, Emrys, lle wyt ti eisiau casglu stuff. O ti'n dweud, dynod o blaen, ti'n person sy'n hoffi casglu stuff a cadw fe'n ddiogel o dan y gwely. So, i fi, mae Mr yn ideal i fi, oherwydd, dwi yn casglu games. Dwi yn dall, wink, nudge. Mae rei pobl ar y we. Ella dwi'n nabod rei pobl. Ella mae rei pobl yn byw yn y tŷ ma, ella dwi'n byw yn hyn, efo casgliad o ROMs. The mother load o Archif. Ella mae rhywun yn y tŷ ma efo mother load o ROMs sy'n dileuo a ail downloadio fo bob diwrnod, cos mae'n legal i chdi cael am 24 hours. Ella. Ddim de. Pwy sy'n ei ddeud e? Just bod ni ddim yn ei tutorial ar stream, ni'n ffain. Ella ni'n adnod bod y person da'n siarad amdano efo multiple copies o ROMs fe, just like o'n i beth digwydd. Fi na, bod lot o bobl fel. Ond hefyd, dwi hefyd yn casglu games. Hefyd. So pwynt nôl, ond dwi'n. A i fi, mae'n gwestiwn reit fyddol i'r scene yma. Mae'n rai teip o bobl sy'n i'r eto gaming. Wyt ti, chai chdi plug a game i fewn, ta chai chdi ddim plug a game i fewn. So, dwi'n mynd gifio tos, de, yn personol. Dwi fatha, dwi wedi cael y game, ond mae well gyda fi copi fi o Final Fantasy 6 inbox Japanese ar wal. Oh, ie. Y hytrach na, di plug a fewn. Os mae'n chwarae... Fi'n credu, dwi am wneud y pwynt, os mae fe'n gêm fel platformer lle mae rhaid i chi cael y cywirdeb i gallu gorffen y gêm, wedyn, ffeindio ffordd o wneud e, ond os bydde'r emulation cystal, bydd ddim problem dy fi, ond fi'n gwybod mae yna cwpl o bethau ynglyn â chwarae'r gêm, a mae hwnna'n gallu cynnwys y controller greiddiol a chwarae fe fel o'ch chi arfer chwarae fe, a mae hwnna'n dod mewn i'r cyd-destun wedyn, chi'n meddwl, right, ond dwi ddim yn person sydd yn wel, o'n es i trwy cyfnod, pan dechreuais i'r clybiau gemau fideo, o'n i'n mynd trwy'r siopau elusen i gyd, prynu gymaint o PS2 games am 99 ceiniog, o'n i'n mynd pob man, ffeindio popeth retro ar y chip, and CEX, Cash Generator, siopau elusen. Dyna oedd y trinity fi o prynu game y fideo. A wedyn, nes i ddarganfod yr Everdrive cartridges yma, fe Crix yw'r boi o Ukraine sydd wedi creu rhan fwyaf o'r Everdrive cartridges yma. Mae'n ddipyn o all versions. A o'n i bach fel, oh my god, y syniad gallen ni rannu'r holl, casgliad cyfan ar SD card, ond chwarae fe ar yr hardware greiddiol, y caledwedd greiddiol, a chwarae fe just fel o'ch chi arfer chwarae fe, oedd hwnna i fi yn game changer. Achos o'n i bach fel, wel, pam bydden ni'n stresio i trio mynd o gwmpas, ar gyfer y 8-bit a'r 16-bit, sef SNES, Mega Drive, Master System, NES, y pedwar yna, pob un o'r game yna, fi'n gallu chwarae ar hardware greiddiol gyda Everdrive cartridge a'r Game Boy, obviously, a hefyd y Super Game Boy yn really nice attachment, a nes i wir joio chwarae Pokemon Coch playthrough cyfan o fe, achos oedd e mor cyfforddus, o'n i'n rhoi'r Super Game Boy mewn i'r Super NT a'r GB Everdrive mewn o'n i'n chwarae ROM hack, ond mewn fel o'n i mor cyfforddus yn chwarae'r game o ffordd yna. Mae fe'n ridiculous os wyt ti'n dweud o'r Joe Blogs beth ti wedi gwario ar fel y profiad na, ond i fi mae fe'n werth e. Ond, achos rhan o fe, fi wedi llwyddo i gael rai o'r stuff yna cael ei prynu trwy fy ngwaith achos y clybiau game y fideo. So mae hwnna'n sweetener tipyn bach, ond probably yn meddwl nôl, byddai probably wedi safio fyny a prynu nhw fy hunain anyway.
So, mae'n pres... Switch ei sgrin fi yn sydyn. Sorry, boy. Mae gen i fi, mae lot dwi 32, iawn, dwi'n sengl ys y blwyddyn a hanner ish. So, nothing bad, ond o'n i'n siarad efo rhywun, un o'r ffrind o gorau fi o plant, felly, a o'n i'n dweud, y ffrind gwaith, dwi wedi prynu pram, a mae pram, mae'n rili drud, a o'n 1,000 o bunna'r pram. 1,000 o bunnau? Mae'n fel MacBook. A dyn ni eisiau dweud, dwi'n neud pethau gwirion hefyd. Fatha be? Dwi'n trio prynu Philips CDI. So, hwn di thing fi ar hyn o bryd. It's all about the... Ond eto, mae hwnna'n failed console o'r 90au. Ond dyna pam mae fe mor special. Ond dwi'n deall, dyna pam mae mor special. Dwi'n deall eich fascination fel fi gyda fel gemau FMV a'r cyfnod yna, achos mae fe gyda'r tipyn bach o actio gwael FMVs mor bleserus i chwarae mewn game format, achos mae'n hollol ridiculous. Mae cwestiwn di dod mewn gan Kieran. Sut wedi casgliadau yn dod ymlaen yn ystod cyfnod Covid? Dwi wedi gweld bod dwi wedi bod yn prynu llai. Gweld hwnna'n neis Iwan, a hwnna'n nath neu fi. Wel, mae eBay a Amazon yn peryglis. Dyna beth ni'n dweud i bawb dros Covid. Oeddech chdi'n siarad am o'ch chdi'n hel games o Shopalista, felly. Y problem ydy Iwan, os di games certain oed, fyny at 16 bits, mae pobl yn gwybod i werth nhw wan. Oherwydd hwn... Mae gen i fi wefan... Dydal gen i fi do? Mae gen i fi wefan sy'n nodi prisio gema. Oh, right, okay. O, mae'n anhyglu. Hwn di do? Mae Steffan di dweud pobl yn gwario 4K plus ar beicio mynydd. Nid yw gaming yn 3D gymharu. Mae'n o'n pwynt. So, os di rhywun yn casglu gema cyfeddurol, mae'r wefan yma yn awesome. Price chart. So, for instance, Lion King. Okay? Ddim di Lion King. Ti'n di go. So, mae gynnu ni... paid a cael ei ddechrau ar y Sega Pico. That's it. So, that's... Ond, so, chdi list price... Mae hwn yn global, so obviously dwi wedi newid o. Yma na. Ond da ni'n byw yn byd global an, so... Ydy. So, Lion King ar y Japanese Sega Mega Drive copy. Sbe? Wow. So, mae hwn yn dod o fi at rhyw fath o tangent hefyd, de. Go on. Fatha... Prisha. Pan mae'n dod i games... heblaw fama by Japanese de. So os di pobl yn poeni am legality casgliad, SNES yn perfect example. SNES rhan de. Final Fantasy, dim 7, Final Fantasy 6, dweud iawn. Mae Kieran di dweud ynglyn â'r Sega Pico. That's a story for another day. Ddim mynd mewn i hwnna. Mae hwnna'n... Oh gosh. Sbio fama yna, okay? Final Fantasy 6 Advanced, iawn. English copy, iawn. So hwnna, yn £43 loose, £92 boxed. In box, Os yw'n prynu o'n Japanese, £1.37 a £3.1. Mae o'n nuts. A dyna pam, I suppose, mae fel yr analog, ti'n gwybod y hardware yma sy'n gadael chi chwarae pa bynnag version ti eisiau, mae fe'n werth y premium, achos os ti'n gallu arbed gymaint hynny o arian ar gyfer gemau a cael nhw fel casgliad hefyd, wel, win-win, efe? Dwi o'r barn, mae'n beth anodd i ni cael sgwrs public yma ydy y situation ROMs, de. O'n i'n gallu, so ti o beth, mae'r cyfreithwyr ddim, lot o bobl ddim yn siarad Cymraeg ta beth, so mae'n ffain. So Nintendo yn gwrando. Dos di i fama a sgwna di
mem hard drive. Yeah. So, mae gen i... So, ond eto, mae o rhywbeth i... Dwi o'r farn. Yr unig pobl sy'n gwneud pres allan o hen games ydy scalpers a... Yeah. So, neu siop... So, mae'n siop awesome. Gwyf i lot o ffrindiau'n byw Gaerdydd back in the day, a o'n i'n bod to'n mynd i... Byd efo, tomato. Super tomato. Yeah, super tomato, yeah? O'n i wastad yn mynd yna, cos oedd y boi yna, bod tro'n neis, so... Ond i bod yn gallu chat efo, di ffrindiau fi ddim mewn i gymau cyfrifiadurol, heb swn i'n methu siarad am Front Mission 3 Japanese, efo met fi, ond o'r boi yma, a ti'n sôn yn gwenu ac yn nodio. So o'n i wastad yn gwneud pwynt o prynu beth o siop fila. Ond mae siops fila yn... Dim byd fan yna dyn. Lot o bwysau, mae lot yn nhw'n cael lawr, so mae'n tricky. Super tomato, dwi'n lyfio super tomato, mae'n un o highlights fi bod tro dwi'n mynd yna. Ond, mae'r cwestiwn y roms man, dwi'n meddwl fydd y thing roms man, dadl fi erioed ydy, dwi'n lwcus, mae gen i fi job reit da, dwi'n financially stable, dwi'n cyfeithog, os dwi'n mynd i'r allan neud o, os dwi'n prynu beth allan neud o, i fi, dadl fi di, mae'r un dadl am piracy erioed. Na'r fersiwn prynu rhywbeth yn mor symbol allu di, so dwi ddim yn gorau dwy'n o, ti'n fel? So, for instance, dwi'n un o'r pobol yma sy'n prynu, mae'n lot o remakes yn cael ei rhyddhau. So, Sega Mega Drive Collection ar y PS3. Mae dy fi hwnna ar fel doi thing. Mae dy fi fe ar y PlayStation 4 plus ar Steam hefyd. Mae un o doi peth ar hwnna hefyd. Allai chwarae Sega Mega Drive ar mwy o peiriannau nes gyda fi ffrindiau. Ond dwi'n neud pwynt o prynu hwnna, ti'n fel? So, mae'n un da... Disney Collection, efe, gyda DuckTales a nhw i gyd. Goof Troops a... Game gyntaf i share am hyn blwydd oedd Darkwing Duck ar NES o hwnna, dwi'n lyfio fo. Ond, allai unwaith eisiau rhoi bwtio hwnna fyny, cos pam mae'n ei bwtio hwnna fyny, mae gynna fi ar Retrac sy'n rhedeg lot gwell, mae gynna fi ar y Mister, ond dwi'n neud pwynt o prynu nhw fel la. Dwi'n meddwl just yn mwyn i fi teimlo'n well yn fy hun. Mae'n yn diddorol. Mae hwn yn troi mewn fath o therapy session nawr, Emrys. Wel, dwi'n dadl fi di, y cheswm nath Netflix, Amazon Prime, mynd mor poblogaidd oedd o'n hawdd do. Oedd o'n blynyddoedd, oedd o'n haws i chdi mynd ar torrent website a downloadio ffilm na oedd o i trio cael y ffilm yn digidol doedd. Oedd. Ti eisiau gwneud y peth ti'n talu amdan yn symlach. Dwi'n meddwl mae'n aspect yna. Ond pan mae'n dod i collection o ROMs, mae'n o'n... So, for instance, archive.org, maen nhw legally yn reid stwff online. Mae bob dim ar nhw for educational purposes, it's get away fel la. Ond mae'n o son fod yn newid, so if you're going to get your amount of ROMs... Cael nhw nawr. Prynwch hard drives, prynwch cloud data, prynwch nawr. Achos mae archive yn... mae fe'n adnodd mor dda. Mae o'n un o... Os da ni'n cael ymlaen y thing eto yma, dwi eisiau gwneud noson lle da ni'n just mynd trwy archive.com. Archive.org. Cos ti'n gallu bwtio DOS games fod dim ar y site. Mae'n awesome. Dwi'n lyfio hynna. Mae'n hen magazines bod dim yna. Ti'n beth, falle, dyna ni'n un video podcast just fel ti'n dweud, archive.thing, a nawn ni'n mynd trwy pethau. Falle chwarae ambell i gêm ar y wefan, just, neud e fel na. Mae o'n archive.org. Hyd os ydych chi'n mynd video games, dwi'n gwybod pam ydych chi'n canto neis ydych chi'n mynd video games. Ond o ran ffynhonnell, rhywbeth, nes i ffeindio, dwi'n gog, so Sylwyn for Plumsan, dyn ti'n wedi Sylwyn for Plumsan? Na? Sioe teledu Cymraeg o 80au, 70au. Mae rhywun wedi uploadio, mae'n iawn. How dare you? Dwi'n gwybod Clowns Plumsan, fi ddim hyd yn oed yn dweud e. Unrhyw gog, de. Ond mae rhywun wedi updatio nhw i gyd ar archive.org.
Nhw yw'r arwyr. Nhw yw'r arwyr digidol. Nhw ydy'r arwyr tam mae Mr Nintendo yn o'n jail. Mr Nintendo. Mae fi'n casau Mr Nintendo. Fi dal yn aros i nhw redeg ar ôl fi ar gyfer yr Super Mario 64 ROM hack. Butcher o Peach, dyna reswm. Mae Kieran wedi dweud, oedden ni arfer chwarae gemau Sierra yn ystod amser cinio yn yr ysgol trwy defnyddio archive.org. Dwi yn caru gemau point and click Sierra. Oh my god. Oedd hwnna yn... pan o'n i'n 11-12 o gwmpas yr oedran yna, dyna oedd fy hoff peth yn y byd. A o'n nhw wedi cael fi mewn i'r point and click genre, gyda stuff fel... King's Quest, King's Quest, a... oedd un eitha obscure... Anyway, mae casgliad... Ti'n gallu ffeindio'r casgliad yn hawdd, so byddai bendant... Mae GOG, it's down. Space Quest, yeah. Dwi'n fawr Police Quest i gyd. Beast Within. Leisure Suit Sahari, Brilliant. Ond, dwi'n... Ond, for instance, hwn di peth dwi'n fi checio. Larry, nhw naeth wneud Sierra. Leisure Suit Larry, dyna pam o'n i'n obsessed â fe. Ond i'n gwybod y porn studio Sierra. Hey, come on. Ond dwi'n archive dot org wema de, dwi jyst i... Dwi yn dysgu bach o Japanese, dwi'n gwybod yn really stereotypical i rwy'n fatha fi. Ond sbia, Namco Community Magazine, bob un. Mae'n anhygoel. A mae gen fi un hobby weird, lle dwi'n lycio sbio'r hen copies o Argoses. Cos i fi, cos i sbio'r hen consoles a technoleg, mainly. Ond i fi... Mae'n eitha cool. Ti'n o beth, oedd apro pan o'n nhw'n dweud nhw'n cael gwared o'r actual thing, oedd e? Oedd, wow. Mae hwnna'n cool. Arwyr digidol y pobl sy'n uwchlwytho stuff i hwn. Mae just yn... Oh my god. Ond mae'n bob dim, so'n top, audio, software, image books. Mae o'n... dwi'n lyfio. Anyway, o ran gemau cyfrifiadurol, dim fi sy'n dweud chi, ond Ghostware. Da chi chwilio amdan Ghostware and an intro. Okay, non-intro yn dda. Non-intro, mae yna restroi... Complete ROM sets, no intro. Ond mae Ghostware yn affrylith yn mynd ymysg dynion y merched. A to, mae'n awesome o fwy. A mae just yn... So mae gen i fi gymaint o stwff dwi'n iwsio archive. Mae nhw'n mynd trwy problemau chydig bach. Mae'n lot o cwmni amdano nhw'n ddiweddar. Wel, confession bach, oedd dyna un o'r pethau oedd wedi helpu gyda'r arcade build. O'n i'n gofyn am gemau Dreamcast. Archive, dyna oedd y cyngor gorau. Es i fyna, a nes i ffeindio lot o'r goreon fel mewn ffeiliau ar archive. A oedd yn ffantastig. So, dwi'n fan fan, Internet Arcade, Bullfight... Bang. Tyddol. No way. A mae'n llwytho. Mae'n ridiculous yn dyw e. Oh my god, a mae hwnna'n neis achos weithiau... dyna rhyw noson hefyd, Emrys. Hoffwn ni gael sgwrs ynglyn â front ends. Ti'n fel retro... Launchbox. Bach o Sarah, Launchbox... Mae yna un o'r enw Big Box. Mae yna gymaint o stuff gwahanol fel yna. A os o'r pobl yn mynd i wneud arcade cabinet build, chi'n gallu rhoi'r opsiynau. Hoffwn ni ddangos i nhw'r cyfieithiad Batasera. Just dweud. Ond y thing yw, dyw hwnna ddim yn hollol gyflawn achos mae yna bits o fe so nhw wedi gadael ni cyfieithu to achos maen nhw fel hard-coded mewn ond bydd nhw yn ryddhau yn pellach ymlaen. Bydd hwnna'n eitha cool fi'n credu. So, un peth arall dwi'n siarad fi de. Na, dwi'n bod yn siarad. Mae'n cool, ti'n gallu cael y manuals a popeth. Fi'n gwybod mae Launchbox yn dda ar gyfer hwnna. Yndi. Lot o pethau o gwmpas yr actual game ei hunain. So, os di hwn loadio, hwn di beth dwi'n bod yn chwarae wan. Flashpoint 9.0 Infinity, iawn.
Mae Flash di cael ei canslo do. Do. Dim os sy'n downloadio hwn, de? Front-end ar gyfer Flash games. Amazing. O, So- mae hwnna'n sesiwn ei hunain un noson. Ond un peth ti angen neud, de, ti angen mynd i options, de, Yeah. a ti angen cael gwared o hwnna. Extreme games. Oh, yeah, Cos- of course. T'go Oh, be? no. Ma- Mae t'go be? wastad Ma- rhywun, efe, yeah. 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 Ond, fa ma wan, ar y chwith yma, website na, favourite stain. So, nhw'n dal yn, ond eto, mae na 66,805. Oh. Dyn nhw gyd yma'r machine mi gyda llaw. Mae nhw yn... Ti'n clicio am yn downloadio off server nhw. Mae hwnna'n neud i fi meddwl, dylen ni bendant gyd cael y meddalwedd front-end chi gyda na. So- A neud sesiwn lle ni'n rannu gemau ein ieuenctid, o'n ni'n chwarae pan o'n i fod i wneud gwaith, ond yn yr ysgol. Achos mae Flash games, dyna oedd bywyd lot. Oedd y Ciron yn cyfaddu fyna yn chwarae gemau Sierra, amser cynnion yn ysgol. Ni gyd gyda'r gem yna. Wow. Welcome to Pyongyang. So, welcome to... Beth? So, game rasio nath Pyang wneud atho tourist yn centre, dwi'n Mae o just yn... Mae hwn yn elfen o retro gaming. Da ni'n reid trwy'n fyny a chydig bach. O'n i'n chydig retro gaming. Ond... Stick cricket. Ble mae stick cricket. Dyna... A game pool. Dyna yw'r clasur. Y game pool oedd pawb yn gallu chwarae. Stick cricket yna. Ond, ia. Ond... Mae'n berig sbio hwnna. Ond, ia, mae hwnna'n thing yn ei hun. Yeah. Ond, na. Ond, mynd yn ôl at yr hein, lle. Ia. Ond, hwnna'n... Un o'r rhesymau pan dwi'n licio... Os o ddim gwadi'r ffaith fod games heddiw, di games yn rhoi'n bod well. Dwi'n mwyn sy'n mynd eistedd am ymwyl, mae games ar NES yn well na fydda. Mae nhw'n over time and place, mae nhw'n bwysig. Mae nhw'n wahanol. A dwi'n joio'r bit hanesyddol nhw hefyd. So, i fi... Dwi'n hoffi o rom hacio nhw a trio cael Cymraeg mewn i'r gêm ma. Ond mae hwnna'n rhywbeth eitha specialist, dwi'n credu. Ond, mae Ciron di... Naeth Ciron helpu gyfieithu Zelda NES. How cool yw hwnna? A gyda'r un peth dwi yn hoffi yw mae pobl clyfar iawn yn creu HD mods o'r gemau NES, fel y Zelda HD mod. Mae yna un... O, ie. Chdi ddech dangos ar Zelda HD mod? Wel, ti ddim yn hoffi achos falle ti'n meddwl am y thing. Ond, mae fe'n troi e mewn i fel SNES. Look SNES. Os dy... Sgwyddoch chi screenshots o'n i fi gael di'n siŵr dwi'n siarad am yr un un? Ie, na i dangos. Cos, os dwi'n... Na. Mae'n Ghouls and Ghost remake allan o'n chydig. Nath Final Fantasy 6 cael remake i'r Android phones. Mae'n edrych na phone games, I fi. Mae gynnu fi'r... Zelda NES HD mod. Cynnu chdi newid o, os ti'n sbio ar Mr. fan, gynnu fi folder Cymraeg yma. Efo ROMs ti ddechrau newi. So mae gynnu fi'r... Os ti'n gyflym, just beth mae'n edrych fel. O, hwnna yw'r hen un. So, os ni'n edrych fan hyn, dyna yw'r un newydd. Chdi cael gwaith o'r sgrin fi, ie. O, hwnna'n edrych na ffôn, hwnna'n edrych yn cheap I fi, de. That looks cheap, ie. Really? O, hwnna'n edrych yn awful. Absolutely awful. Lliwgar a dyna SNES games I fi. Hwnna'n flush game. That's flush game. Ti'n gwybod beth, oedd rhywun yn comments di dweud, union peth nes di dweud fanna. Hwnna'n edrych yn flush game. Mae hwnna'n diddorol bod... Ti'n gwybod beth ia, y bordor. Mae bob dim efo bordor dyn efo. Ei, dyma ni. Ie, mae Ciron dweud, edrych fel mae wedi cael ei creu mewn Game Maker 8. Yn hollol, ie. Neu fatha, mae Game Maker RPG Maker newydd
ar y Humble Bundle, mae pob yn fflocio i brynu fo. Ie. Na. Mae fi RPG Maker. Mae gen i ta 5 version o'n nhw. Dwi wedi gwneud 5 munud o gem. Ie, dyna beth mae pawb yn neud, a fi'n credu... Ond, un peth... Bydd i'r Saesneg ma, Na, mae rai pethau ti'n methu neud achos mae fe'n llun, okay? Iawn, fair enough. Anyway, y pwynt yw, hefyd, be ni'n mynd i dweud, oedd RPG Maker, wyt ti wedi gweld gallu neud y troslais? Mae dy fi rhywbeth, hoffwn i ddangos i ti, Byn nhw'n lladd fi am neud hwn, ond os dwi'n gallu neud hwn yn gywir, na i just cael ei fyny. RPG Maker. Achos os ti'n gallu clywed y actio llais, nes i wneud hwn am prosiect, oh my god, oedd yn hilarious, achos o'n nhw'n wneud yr actio llais y popeth. O, so dwi'n gwybod hwnna'n? Na i dangos, na i rannu fe trwy Discord, mae'n ffain. Achos gallai stream, there we go. Stream RPG Maker. So bydd ti'n gallu clywed trwy hwnna, okay? Right, so... strap in boys, mae hwn yn mynd i bod yn funny. Os dwi'n gallu swapio nhw. Ie, eisiau gwared nhw. Okay, full screen, mae rhaid fi wneud full screen. Ti'n gallu clywed pawb? Ynddo, dwi'n gallu clywed. Ie, okay. Okay, mae rhaid rhaid full screen, full effect of it. Scale. O na, fan hyn fe rhaid fi wneud Opsiynau. Peidiwch a beirniadu, dyna gyd fi'n dweud. Neu beirniadu yn eich pen, ond peidiwch a roi unrhyw fel... Neu, bod yn rigas, right? Achos, oedd hwn yn syniad fi. So nes i ddim gorfodi nhw, ond nhw'n fel keen i creu game, ond gwrando ar hwn. Oce, rhaid fi just yn bach o gefndir. O'n i'n obsessed gyda'r syniad o creu rhyw fath o game gyda troslais. Just agor eich meddyliau. Oedd person sy'n talentog iawn wedi creu, o'n i wedi gofyn i creu fel yr barod i beirniad. Ie, dot. Cerddoriaeth uchaf. Na i troi'r cerddoriaeth lawr yn bach. Ond fi eisiau ti cael yr... Full effect. Full effect, si. Right. So... Dwi'n mwyn gweld y gem as put i share y screen. Oh, damn. O, dwi'n gweld ar y stream, ddo. Ond ti'n clywed ddo? Ynddo, dwi'n clywed am, ddo. So, let me just checkio ble ma. Okay. O, ni'n cael stats mynd o'ch hwn. Right. Yeah, sorry. There we go. So, y peth, o'n i'n obsessed gyda syniad, syniad o gael voice-over mewn game, a oedd y ffrind fi'n sy'n dda ysgrifennu wedi creu fel... Oedd e'n teimlo fel fwy o novel, so no way o'n i'n gallu gorffen y project yma, achos oedd y script naeth ei creu mor hir, ond mae fe'n clas, a hoffwn i'n neud rhywbeth gyda fe, falle visual novel yn y gorffen, yn y dyfodol. Right, newydd. 12 mlynedd yn ôl, roedd y tair ohonyn ni wedi cytuno fod syniad gorau amdano ni oedd gwahanu. Gwneud yn siŵr bod pawb yn hapus, yn arbennig y fam ni sydd wedi troi'n drist o'r dair ohonyn ni yn mynd mas yn y byd. Hold it together, Emrys. Paid nawr. Okay, sorry, fe fi clicio. Roedd ni wedi gwneud nifer o bethau mwyn dangos does dim problemau gennym ni. Ennill tournament crefft am ladd a tynnu lluniau sydd yn dal eich anadl. Oh, sorry. A fi? Roedd ni wedi gwneud yn siŵr bod fy mrodyr ac fy mam yn gallu byw heb broblemau. Rydw i ddim eisiau dweud beth, ond y swyddi wnes i, dydw i ddim yn falch o. Beth naeth o, wawb? Beth naeth o? Mae'n swnio'n dodge, ynddo? Anyway, sorry. 12 mlynedd? O na, fi di neud y 3D... David? Wait, sorry. Bren i all of us. Oh, sorry, rhaid fi mas o fe. Fi di 3D mod a mae di mes o fe lan. Wait a sec. Na, paid. Mae di spoiler fe. Ti'n spoilio hwn, ddyllen nhw'n eich di wan. Na. Am gas o fe. Jesus. Right, wait a sec. Sut fi'n cael gwared o'r mod? Game? Plug-in manager, here we go. Cymryd 3D mods mas. Right, off. Yeah, reid y 3D mods off thing a neud efo... Right, nawr chi'n mynd i cael profiad gymaint well.
Okay, wait a sec. Mae rhaid I fi restart, ail ddechrau fe'n anffodus. O, cychwyn! O, fi gallu skipio trwy fe, pai ffynnu. Ffyni. Right, here we go. Dyma ni eto. Strap in, guys. Right, newydd, achos chi ddim eisiau colli 12 down. mlynedd yn ôl, roedd y tair ohon... Roedd ni wedi gwneud nifer o beth... A fi? Roedd ni wedi gwneud yn siŵr fod fy mrodyr ac fy mam yn gallu byw hebro 12 mlynedd? O na, mae'r Pwy mod wedi ddim cyrraedd wedi gweithio. Dafydd? Ond mae ddim fod edrych fel hwn. Neu falle... Iawn. Mae ddim wedi safio. O, gom. Fi ddim hyd yn oed gallu mynd mewn. O, na, mae'n spoiler fe. Wait a sec. Scale. Na, sorry. Fi ddim wedi cael cyfle i dangos hwn i unrhyw un. A mae just yn upsetio fi fod fi wedi made with MV, basic. Mae boi a the voiceover yn sôn upset yma peth hefyd. Mae yn. Nes i fod i fe wneud e'n amlwg. Here we go. Third go. Mae Steffan wedi dweud glanhau toledau y tîm rygbi lleol. Mae hwnna'n eitha 12 mlynedd yn ôl. Here we go. A fi? Glanhau rhywbeth yn y... Here we go. Pwy wedi cyrraedd gyntaf? Wedi cael ei trisio, guys. John? There we go. Neu efallai roeddwn i'n digon lwcus i fod yn gyntaf. Yeah. Brenw i Oliver. Brawd ifanc a fod yr ohonom ni. Heddiw, roeddwn i wedi cytuno fod yn bwysig i ymweld mam. Yeah. Roedd hi heb gweld dair ohonom ni am 12 mlynedd. Genau, 12 mlynedd? Yeah. A just randomly ti... No, gwrando. Ie, fi'n gwybod mae'n dim ond audio ar y chwith, okay? So fe'n berffaith, nhw just yn kids. Ydyn ni... Os y mod i sortio hwnna allan? Na, basically, beth nes dylen ni wedi wneud oedd recordio fe mewn stereo. Ond nes i ddim. Nes i recordio fe mono am rhyw reswm oedd e just i un clist. Fi ddim yn gwybod. Mae hynna'n esbonio lot am ei perfformiad. Mae pawb wedi gyrraedd oriau cyn ti. Wedi cwmpo band o tren neu rhywbeth. Doniol. Ydy mam yn iawn, Dafydd? Doniol. Mae hi'n hapus. Hapus iawn. Redig i ffwrdd cyfrwng yn colli gwen ar wyneb hi. Doniol iawn. Ydych yn mynd i symud? Tali lan, bachgen bach. Tali lan. Symud! Symud. Iawn. Dim ond joc oedd e. Naw, rai brasio neu bydd yn colli mas o'r bwyd roedd mam wedi cyfeinio. O, pai colli bwyd mam. Mae'n amhosib i fi colli e. Ti a John yn... 12 mlynedd i bod. Oherwydd roedd ti'n arbennig... Sut mae'n mor nonchalant am y holl beth? Gyda crefft amlan. Rwy'n ni'n gallu colli am un diwrnod, Oliver. Yn arbennig pan ni'n gweld mam. Okay, wait a sec then. So, okay, fi di siarad gyda ti. Oliver? Oliver? Dim ond wedi dod oherwydd mae'n bwysig i weld mam. A Johnny. Paid Johnny. dwi'n celwydd pob amser. Bydd na cosi ti'n troi'n hen cyn fi. Mae hwnna'n amhosib. Rydych chi'n 4 mlynedd hyn o fi. Rydych yn mynd i marw cyn fi yn bendant. Right, okay. Dim ond os rydych yn cadw o'r osgo hen ddyn. Ble mae mam? Yn ystafell i. Roedd hi'n benno Pam mae pobl mor passive-aggressive yn y... Pwy di'r hero yn y gema? Pwy sy'n gwybod? Anyway, here we go. So fi'n mynd lan y grisiau nawr. Oh god, fi di cyto fe mas, wait a sec. So, na i wneud e fel na, so chi'n gallu gweld popeth yn gywir. Right, so... Oliver. Oliver? Oh damn, sorry pawb. Ti'n colli vital plot points fan hyn. Prynawn da, mam? Roedd e wedi cymryd 12 blwyddyn. Oedd ddim merch yn rhan o'r grŵp, so oedd rhaid i bachgen lleisio fe. Pam dwi ddim yn sioct? Pam dwi ddim yn sioct o hynna? Mas heddiw o gobl. Hyfryd fel bob amser, mam. Cutscene, Brent, come on. Hyfryd fel bob amser? Mae 12 mlynedd di bod. Seasons! Dwi'n fwy mas o respi i un Seasons! Ti'n caru fe? Pa i dweud ti ddim yn caru'r gêm ma? Be ti'n chwarae? Ti'n chwarae Final Fantasies? Mae hwn yn well! Gormod o plot holes am Emrys. Yr un peth gyda fi, ond rydw i mwy enwog gyda Crefft amladd. There you go. Beth amdano ti, Oliver? Beth oedd ych wedi gwneud i heiddi arian? Rydw i ddim eisiau siarad amdano fe. Oh dear. Rydych yn artist mania? Dwi'n clywed, ie! Just dweud, o, gweithio mewn siop, ie. Dwi'n meddwl, o, rhywbeth yn really dodgy, dwi'n eisiau siarad am.
Ydych chi'n gallu stopio profocio pawb ar y bwrs am un eiliad? Amen. Amen, ie. Hwylus i gwneud. Efallai dechrau gyda... Steffan yn dweud mwy o tallau nag plot. Oi! Peder y poen ydy'r plot wedi cicio fewn eto. World will be then. Beth? O mae ddim ond yn 9 o'clock. Oh, got it. You got a friend in me. Hynna oedd o amser oedden ni fwy tair o chi. Oh dear. 12 mlynedd yn ôl. Mynd i weld pawb. Mam, gyda parch, rydyn ni'n oedolion nawr. Dim plentyn sydd angen help o'i mam nhw. Y tair ohonoch chi yw fy mechgyn ifanc. Byddwch yn gwando ar eich mam. Mae Kieran yn dweud, yw hwn math o newydd o torture. Hei, beth ti'n meddwl? Mae hwnna'n Final Fantasy remake. Nos da, mam. Hei, wnaeth hwn cymryd ni cwbl wythnosau i wneud. Hwnna'n anodd. Oh, sorry, wnaeth ni stopio fan hyn wneud y voice-over. Fi'n gwybod pam, o dyna oedd diwedd y project. Ond, oeddech chi wedi gweld e hefyd... Cael gair. Roeddech chi'n iawn, beth sy'n bod. Oeddech chi wedi gweld e, roedd hi'n glir i weld. Roedd mam wedi ddychryn. Roedd hi'n edrych fel marwolaeth ei hun yn mynd i lladd hi. John, beth yn y byd yn ddweud? Mae yna ddim byd yn mynd yn anghywir gyda'r aduniad. Please, fod yn ofalus a dim gwneud pawb yn dres. Dwi ddim yn trio gwneud hwnna, Oliver. Rydyn trio helpu pawb. Mae mam wedi cael ei ofni o rhywbeth. Nes i ddim gweld e. Gweld hi dyle hwnna. Bod ddim y ffordd oedd hi edrych yn gwmpas yr ystafell. Ei ddwylo yn crynu'r holl amser. Roedden ni yn ystafell gyda hi. John, paid. Rydyn trio helpu. Mae Dafydd yn rhy styfnig i rando. Go on. Mae'r wolaeth ei hun yn trio lladd hi. There we go. Hey, mae nhw'n plant, okay? All that on just $500,000 budget. Crazy what you can do with technology these days, Kieran yn dweud. Alright. Di newid i weld yn rhywbeth. Rydych chi'n re-cysglyd, mynd i gysgu ac yn y bore rydw i eisiau ti ymddeheirio am trio rhoi syniadau yn bennau ni. Rydw ti wedi gwneud digon yn barod. Beth? Pa syniad? Pa syniad da? Nes i'w cwrdd yn mynd y syniad? Oedd yn mynd y syniad? Ond un yn bwy. Pob tro roedden ni'n gyrra'i gilydd, roedd ti a Dafydd yn pigo arno fi. Unrhyw siawns roedden yn cael. Mae Dafydd yn gwneud iddo fi teimlo fel person gwan yn feddyliol. Oh my god. Roedd ti bob amser yn gwneud fi teimlo'n gwan yn gorfforol. Am flynyddoedd, roedd rhaid i fi gadw lan gyda ti a Dafydd ac ar yr un pryd edrych ar ôl mam oherwydd roedd hi'n ddim yn cael unrhyw help ohono ti neu Dafydd gan fod y ddau ohonoch chi'n mynd mas ac yn gwneud unrhyw beth roeddech yn teimlo. Gadawais ti a Dafydd, mam a fi yn ôl. Ond roedden ni... Beth sy'n digwydd pawb? Round 1, fight! Steph. Rwy'n gwybod, roedd yn syniad fi i'r tair ohonom ni adael y tŷ ac mynd mewn cyfeiriadau gwahanol. Ond roedd hwnna'n oherwydd oedd ti a Dafydd wedi ffeindio swyddi sydd yn helpu mam. Edrych ar ôl ei hun. Roedden ni wedi gweld hwnna fel cyfle i drio gwneud rhywbeth bydd mam yn falch ohono i. Oliver. Brawd bach. Dafydd, ydy Oliver yn iawn? Ie, mae'n iawn. Mae dim ond wedi cofio rhywbeth o'r gorffennol. Gwrando, rydw i eisiau pawb lan gynnar yn y bore. Os ydych yn gallu codi'n gynnar a deffro'r ddau, iawn, mae hwnna'n dasg hawdd. Dafydd, John, Oliver, rwy'n flin am y poen roeddech wedi mynd trwy ac rydw i'n ymddeheirio am y poen bydd rhaid mynd trwy ar ôl y fori. Oh, hello. Beth sy'n digwydd? Wedi mynd yn ddi. Oh, sorry. See? Item, skill, cyfarbar. Be ni'n mynd i neud, guys? Status. Tarian, pen, corff. O'n i'n mynd full out yn popeth, ond just a story oedd y peth, you know? Hwn yn ddech iawn? Yeah, bit yma. Ffurfiant. Gawn ni weld beth yw ffurfiant, yn meddwl. Oh, ewch yn ôl. Na. Opsiynau. O'n i'n neud opsiynau. Oliver, a dwi'n gallu cael gair? Yn y tywell. Oeddech wedi gweld e hefyd, ymddygiad mam. Roedd hi'n iawn, beth sy'n bod? Oeddech chi wedi gweld e? Roedd yn glir i weld, roedd mam wedi dechrau. Roedd hi'n edrych fel, oh god, mae jyst ar loop yn diwe. Dark Solution. Stafell i ddwy. OK, there we go. Dyna ddigon o hwnna. Fi'n methu dangos mwy o hwnna. Fi'n mynd i roi thing Emrys i'r brig. So os ti gyda rhywbeth... Mis ti dangos o ddim byd mwy i ddangos gyda chdi. There we go. Right, mae fi stopio hwnna. Diolch am dangos hwnna. Dyna oedd premiere. Be nhw'n gael...
Fi ddim yn cofio. Galar Gerddi'r Brodyr, right? So, coming to a publisher near you. Self-published. Yeah, self-published. Amazon Kindle, self-published. Oh, come on nawr. Pai bod yn gas. O'n nhw fel kids. Yeah, so. Fi methu be, ond syniad fi oedd wneud e, ond tegwch, wnaeth nhw dysgu lot o sgiliau defnyddiol wrth wneud e. A oedd e'n eitha... Oedd e lot o hwyl yn cael nhw i... Mae Kieran dweud, methu aros I chwarae hwnna ar Ouija. Ouija. Yeah. Na, fi'n credu mae Stadia wedi cymryd diddordeb, so fi'n okay. Na, maen nhw wedi gwneud game development yn mwy. Oh, na. Oh, gutted. Oedd nhw'n weld hwnna. Oh, paid dweud hwnna. Ond da iawn i'r plant am y crefftwaith. Diolch, Steph. Diolch. Ti'n meddwl sydd wedi taws newid yna? Os oes yna un yn y cyw really into it. Yeah. Fysa hwnna wedi taws newid o dim meddwl de. O, bendant. Fi'n credu achos... Un tengan da. Ie, un sy'n really mewn i'w codio a'r byd yna a creu. A fi'n credu falle hefyd, achos nes I gael rhywun gwirfoddolwr I ysgrifennu stori, a oedd e'n hir ar gyfer creu gêm, os byddwn ni wedi mynd at nhw a dweud, right, chi sy'n creu'r stori, gallu bod yn syml iawn, a just creu gêm sydd yn gweithio, bydd hwnna wedi falle bod yn well, so... Ond ie, dyna ni, rhywbeth gwahanol, ond unwaith dwedais ti am RPG Maker, o rhaid I fi ddangos I hwnna, achos o'n I ddim wedi cael cyfle I ddangos I unrhyw un arall. A so ti'n gallu dangos I aelod staff sydd ddim yn gwybod am gemau fideo hwnna, achos nhw'n mynd I mynd beth ti'n neud bai. Ond chi'n gwybod y cefndir o RPG Maker, a mae lot o fel memes ynglyn â gemau RPG Maker, achos mae pawb yn defnyddio'r fel y set standard chi'n cael gyda'r gêm. Faint o RPG Maker sgynna fi yn thing mi, which is City Searcher. RPG Maker MV oedd hwnna gyda lle. Yeah, so gynna fi RPG Maker 2000, RPG Maker 2003, RPG Maker VX, RPG Maker Ace, a sy'n mynd o'r erioed I gael I bwtio fyny. Usage time, 1 minute, yn 2017. Oh my god, mae hwnna'n nuts. Hwnna'n eitha funny. Dwi'n meddwl bod hwnna yn Humble Bundle situation, de. Na. Mae'n eitha funny, though. Yn chat, fydd y Stadia Lucas iawn I cael hwnna. Fydd y Stadia Lucas I cael rhywbeth. Oh, god. Yeah. So, yn symud ymlaen at pwnc falle gwahanol, ni wedi bod yn trafod nawr FPGAs, Mr, Analog. I think really siarad am y Mr yn dim ots. O, na, ma'n wir. Falle ti eisiau trafod tipyn bach am y Mr. Y resymau, achos dwi ar y ffens gyda'r Mr. Mae rhan o fi'n meddwl, o'n I yn meddwl am eiliad, ffantastig, lai roi hwnna syth mewn I arcade cabinet, a wedyn, actually, mae PC, dyna'r pwynt, achos ti ddim yn gallu chwarae fel 3D games, a lot o gemau fel Tekken a stuff. O'i ti? Methu chwarae 3D games, ti'n dweud? Wel, na, ti'n gwybod, rai fwy, I don't know. Methu, actually, ddylai fi di... Set yma lan. Mr FPGA yn rhywbeth dwi'n caru. Mae gennym fi gymaint o consoles. Mae gennym fi sim racing setup. Mae gennym fi 2 VR headsets. Gennym fi'r consoles I gyd. Mae gennym fi PC pwerus. Mr dwi'n joio mwyaf. O bellfar. Absolutely bellfar. Dwi... For instance, man. Dwi'n wedi bwtio fyny fi. O'n I am blynyddoedd, o'n I all about retro ac. O'n i'n lyfio retro ac. Dwi dal yn meddwl bod o'n awesome. So, ond, ers dwi'n cael y Mr, dwi wedi tynnu... gyda llaw, diolch yn fawr iawn I Steph am ei gwaith caled yn neud y cyfieithiadau am RetroArch, just yn dweud, a os hi eisiau ymuno gyda fe a cyfrannu at y prosiect, mae fe fel prosiect open source mewn ffordd lle chi just yn gallu wneud beth bynnag chi'n gallu a cyfrannu, so... Cyfieithu hwn lle? Yeah.
So, obviously, mae yna loads o waith i wneud, ond o'n i jyst eisiau rhoi bach o cymeradwyaeth achos fi'n gwybod mae cyfieithu unrhyw beth yn gallu bod yn dasganodd, ond mae cyfieithu rhywbeth gyda, mor dechnegol a retro arc, yn siarad. Ti'n mynd i'r menus yma, a mae gen bob un cor i menu hun. Exactly. So, chwarae teg, hats off. Ond cyn i fi cael y mister, yn mynd i fewn i'r scene mister, dwi all about, oedd y list na y fanna yn llawn consoles, oedd y NES, Japanese, American, bob dim yna. Ond ers fi cael y mister, mae usage fi o Retract yn mynd lawr. Really? Ond mae Retract yn awesome. Ydy. Unwedig i rywun sy'n... Di bob un emulator gora ddim yn Retract. Na. Ond, unwedig, dwi'n dall, di pob ddim efo nostalgia am hen games. Na. Ond, mae gen pobl diddordeb, a mae Retract yn dyfais mor, mae'n tŵl mor... Ydy. Mae'r chwarter awr, hanner awr gyntaf anodd i cael gas mewn. Mynd ti'n gwybod, mynd i fanna, mynd i online updater. Na, mae'r biosys a stuff fi'n credu, Mae biosys yn dechrau mynd. Ond beth sy'n awesome dyna di, os ti di eistedd lawr a diseidio dwi eisiau Retract, math o foi, ti am fynd i... Ti math o foi sy'n ei ddarllen hwn. Ti'n ddweud? GitHub. Exactly. Dyna'r thing. Dwi bach yn intimidated gyda GitHub a stuff fel na. Dwi'n fan mawr o'r plug and play, popeth configured, popeth yn gweithio, a pam wnaethon nhw fel yr hackio'r analog stuff, o'n i fel gallai just about cael hwnna i weithio, ond sim rhaid i fi cyffwrdd efo fe o'r pwynt yna ymlaen, sy'n digon teg. Y tincro, fi'n gwybod, mae rai pobl wrth ei boddau da. Dwi ddim gyda'r ymynedd i wneud hwnna. Dwi'n lyfio. Ti'n tincro. Mae Kieran yn dweud Jojo. So, just... Gef i Jojo yma. Dwi wedi gwario mwy amser yn settings Retract. Dwi wedi chwarae Retract o bellffordd. Hwna'n swnio'n ridiculous i fi, ond fi'n deall beth ti'n dweud. Ond, un tip na reid i rhywun sy'n dwi'n meddwl pob yn faman yn lycio games felly. Os ti'n meddwl cael Megas G, neu meddwl mynd i fewn i'r lôn mister, just bwtio Retract a chwarae o gwmpas fo Retract gynta. Modd cael yr holl ROM collection a hwn just mor hawdd. Mae just, a wedyn chi gallu cael play bach a gweld, actually, ydy e'n random fel impulse purchase, neu ydy e'n rhywbeth actually fi eisiau chwarae fe gyda'r controllers greiddiol, neu fi eisiau fe bod yn union o ran y latency. Mae Steph di dweud, ymunwch please, mae 2,000 o geiriau bit i wneud. Oh my god, dim ond 2,000? Ti'n siŵr dim ond 2,000 sydd ar ôl? Ym mhob section nawr. Mae hwnna ddim yn lot o gwbl. Dwi'n efo cores fyd. Steph, ti'n gallu gadarnhau heno? Os mae fe dim ond 2,000, achos mae hwnna'n cyffroes iawn i fi. I fi, mae hwnna'n swnio fel the final furlong. Tiod, efe furlong, dyna'r dywediad. Catchphrase, fi wedi bod yn gwylio catchphrase, gweld, so... Say what you see, fi'n obsessed, sorry. Os bydd, anyway. So, bydd hwnna'n cool. Sorry, fi wedi tarfu ar dros be o ti'n dweud, Emrys, go on. Na, dwi'n meddwl y beth pwysig ydy, allu di wneud y hobi yma mor anodd a mor drud at isio. Ond mae'r jumping in points Retract cos allu di garantio chdi, os mae'na broblem ti'n cael specific o Retract, allu di just teipio yn y Google y broblem o Retract ar eolo, a mae'n at 20 fideos am y peth. Mae'r cymuned Retract, heblaw am y holl infighting am course, heblaw am hynna, ond, mae pethau dweud efo siarad, mae'r Megas G chdi, Mr fi, mae nhw'n vanity purchases o fewn vanity hobby. So, mae o'n next step.
Fa ma'n, yr unig beth gyda fi fa ma'n, ydy stwff dwi'n byth i rhedeg ar Mr. So, Dreamcast. Ond, pan mae'n dod i pethau fel hyn, wedi ddim cael really casgliad ROM sets. Na. So, mae hyn yn Dreamcast. So, for instance, dwi'n y broses o modio Dreamcast fi ar hyn o bryd, i mwyn mi gallu chwarae ein off. Cos dwi'n mae hen discs yn fragile. So, ydi. So, mae casgliad hwnna. So, i fi, hyd oedd pan ti'n hyd oedd sbio ar Mr. a FGBA unrhyw beth tan ti'n cael spin o hwn. Fe ti'n rhedeg hwn off mobile? Fi'n gwybod. Oedd e'n amazing. O'n i'n testo allan... mae dy fi RetroArch ar mobile, ond hefyd nes i lawrlwytho Nintendo 64 emulator ar gyfer y mobile, sy'n gweithio'n amazing. O'n i'n treialu rai o'r text o stuff o Super Mario. O'n i'n mor impressed, achos o'n i'n meddwl, bydd e bach yn fiddly, especially yr controller N64. Ond, chwarae teg, mae'n really hard. Mae'na core newydd i N64, sef Movement 64 Next Plus. A mae wedi dod, mae nhw'n dal yn stryglo i emulatio, software emulatio N64. Mae o'n technoleg reit anodd o be ti'n darllen ar y forums. So, mae PlayStation emulation more or less perffaith. Done, Wel, ys ti'r stuff 4K. Ti di gweld y stuff 4K Duck Station, efe? Duck Station? Duck Station, Mae hwnna yn rhywbeth wahanol. Ond, fi'n credu... Top tip yw'n hefyd, o ti eisiau lot o underrated top games, sy'n rhedeg yn dda, PSP. Mae'r emulation 9 times out of 10 yn berffaith. A mae'na gymaint o hidden classics yna. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n dilyn, hoffwn i wneud, fi'n gwybod beth sy'n ffynnu yw, cyn y sesiwn trafod retro, o'n i'n meddwl, a wedyn o'n i'n gwybod bydd loads o topics, ond definitely fi eisiau rhoi rester wrth ochr fi bod ni yn trafod rhywbryd yw modio. Y scene modio, modio consoles, modio handhelds. Mae lot o bobl falle di modio i 3DS's, y 2DS's. Fi di un o hoff handhelds i modio yw'r PSP. Ar gyfer gemau retro, y PSP yn anhygoel. Achos chi'n gallu chwarae... Mini Ninjas, ti eisiau, Be? Mini Ninja? I mwyn i chdi gallu... mwyn i chdi gallu hacio PSP, ti'n cael copio Mini Ninja, wyt? Neu Lego Batman. Na. Does dim angen. Mae'n haws na hwnna. Mae just yn ffail roi ar y memory stick. Mae fe'n... Dyna beth i'n meddwl. PSP mor hawdd i modio. A wedyn, be chi'n gallu neud, be nes i, oedd chi'n gallu cael fel memory stick adapter thing sy'n gael chi roi SD card mewn. So chi'n gallu cael lan at fel 128 gigabyte arno fe o fel PSP games, holl casgliadau, popeth, basically. Ella na dangos oed fi, pan nes i modio PSP fi, o'n i'n gael copi o Lego Batman, a o'ch ti'n gorau rhaid certain save file specific i mwyn yn gallu overridio'r buffer yn mwyn yn gallu reid y cod fel yr original Xbox chi angen Splinter Cell neu Rock Warriors 2 neu rhywbeth fel na, dim ond y ddoi yna chi'n defnyddio. Memory card yw'r unig peth anghywir gyda'r PS Vita. Mae Kieran yn dweud. Memory gate dwi'n modio. Oh god. Ond bydd rhywbryd yn dod dros y stuff yna, achos nhw wastad yn. Nhw wastad yn ffeindio rhyw random memory file neu rhywbeth yn y cod. Mae Switch yn hacked. Mae gen i fi rule of thumb yn fyna fydlu. Na i byth hacio neu modio current gen. Na, fi'n credu mae hwnna, mae rhaid cael os chi'n chwarae'r, fel, bydden ni ddim yn teimlo'n gwael nawr i modio Xbox 360 a wneud beth bynnag dwi eisiau dy fe, achos dwi'n teimlo, achos dwi hwnna ddim yn current gen. Na. Fi di wneud mods ar y Wii, Xbox Original, PSP... O'n i'n to fairs, o'n i'n to fairs yn coleg o mates fi yn prynu fatha Wii ac o'n i'n hacio nhw.
O ie, achos mae mor hawdd, USB stick mod, mae fe mor syml, a wedyn, fi'n credu mae yna rhyw e-mail neu red letter, bom neu rhywbeth, dyna'r ffordd nes i ddefnyddio modio'r Wii. Ond fi'n credu, beth, os ni gallu mynd nôl i'n cam, o ti'n sôn am wneud digital mod i Dreamcast, mae yna cwpl o rhain wedi ymddangos nawr. Mae un ar gyfer y PlayStation 1. Tetra Onion un, ie? Wel, chi'n gallu gwneud Tetra Onion, ond mae yna ffordd arall. Nhw'n galw fe'n digital PS1 digital mod. Fi'n credu... Ar y sgrin, ffynhonnell da arall ar gyfer modio ydy Retro RGB. Ar gyfer YouTube channel am gyda wefan. Mae fama, os di rhywbeth werth a gallu modio, mae'n listed yma. So, os ydych PlayStation yma. Here we go, beth mae'n dweud? PlayStation 1. So... na, mae just yn siarad amdan. Ond basically, y thing o'r digital thing, chi gallu just roi'r SD card syth mewn, achos mae wedi cael ei soldro mewn i'r hardware hunain. Does da ddim X-Station. Ie, dyna ni. Yn efe fanna? Basically, ti'n soldro fel... dyna fe, X-Station. So, optical drive emulator, ti'n gael nhw da? Dyna ni. Mae nhw'n ymddangos nawr, a bydden ni wrth fy modd, achos mae casgliad mawr dy fi. Mae casgliad fwy dy fi o gemau PS2 na PS1, ond mae dy fi casgliad eitha mawr o PS1 games. Dwi'n credu bydden ni hoffi, ond bydden ni eisiau rhywun i wneud i fi ddo, achos fi'n rubbish yn soldro. Mae Kieran yn dweud, mae'r PS Vita yn handheld mor dda, ond mae'r memory cards yn costio cannoedd. Yndi, memory, oedd yn... Ond fi'n credu dyna sut mae popeth yn mynd nawr. Edrych ar yr memory cards ar gyfer y PS5 a'r Xbox One Series. Dyna yw'r thing cost mawr sy'n mynd i bod am flynyddoedd, dwi'n credu. Ond dwi'n cofio PSP a PS Vita, ond nhw'n... beth yw'r term? Proprietary, Right. Oedd nhw'n specifically cael ei wneud i'r console yna, a dwi'n cofio, oedd yr un PSP am 32 meg, oedd o'n wirion, de. Ond yma, ond da i'n siarad, chdi'n dweud, ti'n bod yn un i streams o'n un i streamio rygbi ar y PS2. So, ffordd o'n i'n rhedeg games o hwnna oedd, trwy free McBoot. Ti angen neud tutorial video o hwnna rhywbryd, o step-by-step guide, achos bydde loads o pobl eisiau gwybod yn union. Hwnna low-key, fatha, dwi'n mynd twitch, dwi'n mynd modio, dwi'n mynd sodro, dwi'n mynd agor. Fantastic. Dyna'r un fi eisiau na. PS2. Just cael PS2, wel, gys i PS2 efo built-in Ethernet yn cefn, sef yr un slim. Os ond ych Ethernet port, yn cefn, prynu free McBoot, dwi'n siarad i link chi ta 6 pint, 8 pint yn yno. Memory card efo'r software. Ti literally plugio hwnna fewn a mae'n neud y gwaith. Ti'n mysio twchad y console o gwbl. Ti'n tynnu allan, mae console nôl yn stoc, a gallu rhedeg games off home server fi. Sydd heb gyrraedd CD... Mae'n wych, de. Mae'n bach yn ffidli, ond mae'n wych. Ond fatha hwn yn hwn, ti'n siarad am gynnar der, optical drive emulators ma. Na, mae'n cyfnod eitha cyffroes. Mae'n cyfnod cyffroes, achos basically maen nhw'n neud yr equivalent o beth mae analog wedi neud, ond gyda game 3D fan hyn, sy'n really cyffroes. A o ran y pobl na sy'n just eisiau chwarae a cael y profiadau, a falle sy'n ddim eisiau casglu'r game, neu eisiau cadw nhw'n ddiogel o dan y gwely, neu mewn cabinet neu ar y wal. Mae hwn yn opsiwn ffantastig, ond dyna, o'n i dweud am y soldro thing, dyna'r unig thing, os gallwn ni prynu fe a cael rhyw fath o guarantee neu rhywbeth, sa'n gwybod, ond sa'n siŵr os mae y maes yma'n... Dwi'n hwn fydd y next frontier i retro enthusiast, oherwydd mae'r rhan emulation wedi hitio to, really, do. So, for instance, dwi efo'r mister yma mawn, ti efo un chdi. Maen nhw'n more or less perfect emulation. I 99% o'n ni, mae'r emulation yn 99% yn dda. So, so'n ffordd gwella yn rili, nag oes. Ond, dos di fyny'r 32 bits. Dos di o PS1, N64, Jaguar,
i fyny. Yeah. That's... Next Frontier, dyna yw'r cam nesa. So, mae'r emulation ar gyfer retro, ac mae'r software emulation fyd y fodol na, really. Ond i pobl sy'n eisiau chwarae'r consoles. Yeah. So, fi efo Dreamcast eisiau GDE mod fi. Chdi efo PS1 eisiau y mod yma. Optical thing. Yeah. Hwna fydd y thing nesaf da. Cael... Just eisiau pwmpio y data cywir fewn i'r machine cywir ti wan da. Yeah. So, do hynna fydd y thing nesaf. Achos... Dwi'n gweld yn dy nuts da. Ie, y reswm hefyd, o'n i bach fel, tynnu nôl o PSE. Un, fi di prynu'r minis i gyd. Fi di modio... Dyna'r gêm... Mae hwnna'n topic gwahanol hefyd, yw yr holl mini consoles, a'r hawsaf i'r anoddaf i modio, a'r gorau o ran beth chi'n gallu neud arno fe. PlayStation 1, PlayStation Classic, y mini console PlayStation, hwnna yw'r gorau o ran beth ti'n gallu neud gyda fe. Ond mae fe y gweithaf in-box. So, mae yna restrau gwahanol ar gyfer beth sy'n gorau heb modio i'r gorau i'r gweitha, beth sy'n gorau ar ôl modio, a wedyn beth yw'r faint mor hawdd a faint mor anodd yw e. So, nes i pigo fyny, fi'n credu maen nhw'n edrych mor cute hefyd, ond i'n erbyn nhw, achos o'n i bach fel, mae dyfu'r Mega SG, mae dyfu'r Super NT, pam, ond y peth yw, mae rhaid meddwl, os ti'n mynd ar wyliau mewn rhyw cabin neu ti'n mynd rhywle sy'n mynd i bod noer a ti di bwcio gwyliau, oedd e'n perffaith achos chi'n gallu mynd ar rhywbeth fel na, achos dwi ddim yn costio'r ddeiar. Ti ddim yn poeni os mae fe'n torri, ond so chi'n mynd â analog product gyda ti. Tiod, mae just yn... mae'n eitha ddrud. Ges i bargain, falle mae hwnna di mynd fyny yn ddiweddar. Do, hynny di pobl yn mini consoles ma de. Ond mae'r mini consoles ma yn troi allan. Dwi'n y broses y troi hel nhw. Dwi'n talu hynna feint de. Ti o beth, fi'n credu mae dy ti'r un fi ddim gyda. Mae dy fi'r gweddill. Mae dy fi box po fi. Oce, nawr ni'n mynd i nôl y boxes. Un box gyda fi le ma. Okay. Ond i fi, be dwi eisiau neud efo mini consoles ma? Neu, beth yw e, Generation Game Music nawr, i just wrth i ni ddangos nhw gyd. Just i dda, sgyn fi ddim interest i chwarae mini consoles ma. Dwi'n y broses y hel nhw. Dwi'n cael deals off eBay. Dwi'n specifically eisiau i torri. Oherwydd, dwi'n eisiau chwarae nhw. Ti eisiau fframio nhw? Dwi eisiau fframio nhw. Ti o beth sy'n ffynnu ddo, yw'r curiosity, achos nes i wir joio modio y PSP, a faint mor hawdd oedd e i modio fe. Weles i faint mor hawdd oedd rhain i modio, a o'n i'n gweld e fel challenge personol. Just cael, mae'n nuts, dwi'n cael mwy o fel byddhad o actually modio nhw, na chwarae nhw. Achos mae dyfu'r Mega SG. Mae hwn efo'r hack fi. Mega Drive. Ti eisiau gwybod beth diddorol am yr un yma, ddo? Go on. Os ti yn retrac i hwn ar ei core PS1, mae o'n outperformio y PS1 Classic. No way. Yndi. Mae hwn yn gryfach peiriant na'r PS1 Classic. Edrych ar y box, ddo. Fi'n rhoi rein yn y cefndir weithiau a cyfarfodydd fi, a mae pobl pob yn mynd, oh my god. What a nerd. Ond y pwynt yw, fi'n caru'r box o hwn, achos mae fe just fel y... Oedd dyfu'r original box rhywbryd, mae wedi torri nawr, pan o'n i'n blentyn, a dwi'n cofio mae rhywbeth really nice ynglyn â cael y box. A ti'n gwybod y manylion bach yma, ti'n gwybod y logo bach yna, fi'n dal fan hyn, gyda'r free Super Mario Bro. Mae hwnna'n cool. Sorry, mae ddim yn zoomo mewn yn gywir, ond chi'n gallu gweld a mae'r casgliad y gemau... Ti efo'r box PS1 efo chdi fanna? Ydw. Iawn, sbio'r cefn hwnna, iawn. Oh, sugar, sorry, mae thing fi di dod allan. Metal Gear Solid, iawn. Here we go. Iawn. Hyn mae'n tyfanol ydi o, iawn. Sbio di'r cefn y PS1, iawn. Sbio di'r screenshot Metal Gear Solid yna.
Yeah. Yr un lle maen nhw'n siarad, ie? Yeah. Iawn, so, beth yw'r number o hwnna? 1.4.15. De? So yeah. So, hwn ydy cefn... Hwn ydy cefn... O, dwi'n mynd gweithio. O, fydd ddim yn zoomed in. Iawn. So hwnna... Yeah. Mae hwnna fel un screenshot, iawn. 1.4.15. Yeah. Hwnna ydy cefn y game. Metal Gear Solid, iawn. Yeah. Oherwydd, pwy ti'n siarad efo Baker yn y game, you need to contact Meryl. Yeah. Alright, you should be back on the CD case. No way. Cos os ti wedi prynu PS1 Classic, yeah. Mae wedi reid o'r cefn y box PS1 Classic. Oh, hwnna mor glyfar. I love it. Ti'n hoffi hwnna. Easter egg bach yna. Love it. Ond ti angen hwnna. Ffordd Hideo Kojima o stopio. For instance, hwn yn Europe fo yma. Dwi'n negar allan. O, eisiau fleck o pixels. Na i roi rein ar ochr nawr, achos... Ond y pwynt yw, ni'n hoffi'r boxes. Ia, ond oedd hynna mor cool. Cefn bob un Metal Gear Solid, mae efo 1.4.15 na. Ie. So, o'n i'n... Isi'n dyrdi allan pan si o hynna da, ond... Ie. So, na, Mae'r mini-consoles, ie, maen nhw'n really... Maen nhw'n kind of... Fi'n gweld nhw fel bach o guilty pleasures. Achos... Cos... Maen nhw'n neud y dau peth yn wael. Yn retro gaming, mae yna ddau... Mae yna graff... pres... Yeah. A faint o ddad rhywbeth. A pan ti'n reid mini-consoles ar y ffôn mesur yna, diolch yn dda yna di. Mae scalpers ydi'r chwalu yr diwydiant. Yeah. So, for instance... Mae hwnna dim dlawd. Lle fi brynu hwnna. Version wrong. Anyway. Yeah, so... Mae scalper... So, RRP y NES greiddiol oedd 60 quid i fod. Yeah. Ond mae scalpers yn 20. So, di consoles oedd ddim yn had. No. Which, oedd nhw'n fod, oedd nhw'n creu i chdi cael prynu nhw yn Matalan ar y ffordd i tyl. Hyn oedd pwynt nhw. Ond, so maen nhw'n ddryd, a dyn nhw ddim yn emulator dda. No. Ond maen nhw'n neud be oedd y Retron 5 yn neud. Oedd o'n neud o'n syml. Ond byddwn ni yn dweud rhywbeth bach yn wahanol fanna. Mae'r PlayStation Classic, mae mod chi'n gallu neud gyda'r... Mae dyn o'r enw, na i cael look nawr yn Discord, Magnus RC yw'r gai ar-lein, a mae fe wedi neud mods sydd yn amazing. Mae'n chwarae lot gwell na'r greiddiol, a mae'n neud lot o... Ie, mae'n dibynnu pa thing. Ond ar ei ora, mae'n chwarae retro ac ar Android yn di. So for instance, smawn iawn, ar NES mini na iawn. Ie. NES o ran pwer a CPU a beth mae fe'n actually neud yr un... Ie, bendant. Mae Android newydd yn pwerus iawn. Ond, da ni wedi bod yn siarad yma faint o guilty pleasure oedd analog. Ydy? Ond eto... Mae'r Mega SG yn chatach. Ydy, ond mae dal yn guilty pleasure, achos os chi'n meddwl am y byd yna, dylech chi ddim really, ar ôl prynu'r stuff ddrud, mynd a meddwl, mae rhaid i fi cael hwnna, ond mae'r cute factor, sut maen nhw wedi creu'r things, a faint mor fach ydyn nhw, a'r original fel... controller, adapter, mae fe gyd wedi pacynnu'n gywir, so chi'n meddwl, fi'n teimlo fi methu mynd heb nhw? So ti'n mynd i ddefnyddio nhw, ond mae ddim yn meddwl ti ddim eisiau. Fi'n gwybod mae'n swnio'n hollol ridiculous, ond fi'n teimlo fi methu cerdded. Wedig, nes i brynu'n rai fi o CEX, a o'n nhw ar fel offer anhygoel i gymharu gyda'r pris y scalpers yn rhoi ar nhw. So, o'n i ddim yn gallu just cerdded heibio heb brynu fe. So, I don't know. Mae just un o'r pethau yna sy'n bach yn weird. Dwi ddim yn neud synwyr logical, ond os chi'n gwybod chi'n deall.
Ie. Os da ni'n byw mewn byd logic o hobi yma, sa chdi ddim efo mega SG yn ysaf. Na, sy'n Wel, a hefyd, swn i ddim efo... Nes i bildio Mister cyn i'r peth mynd yn rili poblogaidd. So wan wedi prynu kit. O'n i gorau seinio fyny i ryw electronics websites yma, fatha efo fake educational email, yn mwyn mi gallu cael o. Cos mae'r Mister yn modular, a ti'n prynu bit ar wahân i ddod o at ei gilydd. Sy'n un o'r aspects pam... O dwan, ti'n gallu prynu... Bydd hwnna'n big put-off i fi, byddwn ni ddim yn gallu delio gyda hwnna. Os o'n ni ddim yn gallu ffeindio un tutorial i ddangos sut i setio fe gyd lan, byddwn ni ddim yn cyffwrdd â fe. Mae'n mor hawl o'n de. Mae'n rhywun di rhai sgript dwi'n de. For instance, Siwr haws fi ddangos chdi. O ie, wel, sy'r updates. Mae rhywun fi'n dilyn o'r enw RetroTuner. Mae fe'n... Oedd e'n dweud, naeth e talu rhywbeth fel 300 pint, right? Ond... Oedd dy fe y fersiwn fwyaf diweddar, plus oedd e wedi pre-configuro gyda pob console oedd e wir yn hoffi. Wel, So, beth sy'n dda am Mister ydy, allu ddod fod mor rhad neu mor rhad Asterix. A ti eisiau fod. Yr unig peth, mwyn chdi cael dod i fewn i'r sîn yma, yr unig peth ti'n gorau prynu ydy'r DE10 nanobod. Sef educational board yma sy'n cael ei werthu website electronics. Ond hwnna ti angen. So os chi'n cymaru fe gyda rhywun falle chi ddim yn gwybod y sîn yma, os chi'n meddwl am y Raspberry Pi, chi'n kind of yn cael yr un fath o syniad, chi'n gallu cael y basic board syml, neu chi'n gallu cael yr un house... yr un fwyaf diweddar pwerus gyda 4K monitors yn gallu gweithio gyda fe, sef y Raspberry Pi 4. Hwn ydy Mister, ond hwn ti'n technically angen. Fydd i'n myth i chwarae bob dim, ond just hwn fydd i angen. It looks... That's a wholesale electronic site if I ever seen one. Ti'n fel? Mae'n... So mae'n... So hwn ti'n prynu, ond... Beth sy'n... So, os ti'n just yn prynu hwnna, am £98 hwnna, mae gennych chi Mister. Ond beth sy'n ideal ydy, gennych chi gwefenna wan sy'n popio fyny. So, for instance, ti'n gwybod, Mister Complete 329. Dyna beth fi'n edrych ar fwy... Fydd hwnna'n fwy cyffroes i fi. Boi yma, dwi'n lyfio boi yma. Pwy bynnag sy'n y website yma, dwi'n lyfio boi yma. So, mae yna add-ons. So, fama mae modular bit yn dod. So, mae gennych fi... Bob dim yma, de. So, Wow. So, na, sgwyn bob dim. So, for instance, ddau gyntaf na, mae'r un gyntaf na, a i-bod, di cael ei ar gyfer VJ i rhai chdi yn y CRT. Right, A mae hwnna ar gyfer digital, so fo digital, optical out a HDMI. Okay. So mae hwnna'n bod sy'n rhaid i'ch benno, a hefyd ti'n cael fan bach sy'n neis. So, wedyn mae gennych chi hwn, sef just USB hub. So, yn lle cael un USB, mae gennych chi lot o'n nhw. So, mae gennych fi hwnna. Hwn sy'n bach yn beth o, ti angen Neo Geo, perfect example. Heb yr add-on RAM yma, ti'n byth i chwarae Neo Geo, so mae gennych fi hwn. So mae hwn, mae'n mynd i gostio, mae hwnna yn £53 am RAM. Ond, os ti yn prynu'r tri yna, a na fo wedyn, mae gennych chi'r Mister, tan ti'n prynu'r cas, so cas fel as gyda fi sy'n thrw. A wedyn, fe di gwario snack adapters ydy'r ffordd ti yn chwarae controllers go iawn. So, mae o mor modular at eisiau fy wneud. Ond, bar to entry, i chi chwarae rhan mwy o'r 8 a 16-bit consoles ydy'r D10 yno. Ond, neu gyd i'n byd at y boi o'ch ti'n siarad am, just prynu complete kits. Gyda key pre-configured popeth yna. Chi gallu cael yr updates hefyd sy'n gallu ogi chi gael stuff, mae hwnna'n hawdd i wneud hefyd drwy fe. So, mae hwnna i fi yw, byddwn ni'n mynd lawr y route yna yn lle meddwl am trio roi stuff gyda'i gilydd. Ond wedi dy hynna,
Pan nes i dwi'n lyfio hwn, mae job fi'n IT hefyd, so dwi'n bach haws i fi hefyd, ond mae yna boi, so yna gen sgrin o fyny, mae yna rhywboi dros Covid wedi gwneud sgript newydd, so o blaen chdi'n gael pre-configure bod dim ar PC a reid yr SD card i fewn a gobeithio chdi'n gwneud o'n iawn. Ond rwan, so o blaen o'ch chi'n rhedeg update ac o hwnna'n update certain cores. Ti'n mynd i update all, boi ma di wneud script tiny. Oh, nice. Mae o'n ffindio update i'r mister ei hun. Mae o'n updateio bob un core sy'n officially ac unofficially supported. No way. Mae o'n sgripio, so for instance, y ffordd, di arcade ddim yn un thing yma. Mae o'n trin arcade fatha arcade boards. So for instance, mae'r game yma'n based ar y Frogger board. So mae'r games yn derivative o Frogger neu o Space Invaders. Mae'n bach o hanes o fanna de. So mae'n sgripio y ffeiliau cywir i'r arcade games hefyd. Dio ddim yn sgripio games consoles, eich dy hun. Ond mae script yna wan. So chdi'n prynu hwn wan. Chdi dy hun wan. Ti di prynu add-ons, ti di plygio fe fewn, ti di SD card i fewn. Os long ti di y base image ar dy SD card, i dy bwtio fyny hwn, fys dy background yna. Yr unig ti'n gwneud i, reid y script yma ar y machine, a mae'n neud y gwaith i gyd. Wow. So be dwi'n neud ydy, dwi'n cael highlights, dwi'n cael pop-ups, GitHub, Mister. So pe dwi'n gwybod mae'n update, dwi'n for instance, mae'n update awesome i'r NES yn ddiweddar, lle maen nhw'n, dwi'n mwyn gwybod sydd yn y thing ar dyn chdi, integer scaling. So, oedd o'n traffarth o'r NES. So, mae yna rhywun di wneud script i'r NES thing, so na i just load it games ydyn. So it's Back to the Future, Bash Arch. Mae yna rhywun di wneud... Dwi'n mwyn cofio lle, allu ffamau. Anyway, mae yna rhywun di wneud... O, dwi'n fideo, de. Virtual Cop. So, mae yna rhywun di wneud o, so mae'r aspect ratio yn berffaith. I 216p. So, ti'n pethau fel... Hyd yr unig beth da am Mister dros yn sgynnau chdi. Mae'r update i hwn constant, de. Oes, ie. Constant. Ond o'r ochr analog, dwi'n teimlo fel achos oedd e o safon mor dda, i fi, mae'r update diweddar, mae'r Mega SG a'r Super NT, mae big thing, update, ond fi'n edrych trwy'r restr o problemau, maen nhw mor specific i falle un neu doi game, ond i bach fel, oedd e ddim really yn perthnasol i fi yn bersonol, anyway. A dwi'n teimlo, mae'n ffynnu achos wnaethon nhw, o'n i trafod hyn tipyn bach cyn, ond o chi gallu modio, mae gai o'r nhw Smoke Master neu rhywbeth. A mae fe wedi wneud y mods yma i gallu gweithio ar yr analog products, a tua fel mis ar ôl i fe dod mas yn cyhoeddus. Ond oedd fi'r Everdrive cartridges fel y peth cyntaf. So, y big push fi oedd, achos o'n i wedi buddsoddi gymaint yn yr Everdrive cartridges, a maen nhw'n eitha ddrud, ond am beth maen nhw'n neud, dwi'n teimlo maen nhw'n werth bob ceiniog. So, achos o'n i wedi buddsoddi'n barod, o'n i bach fel, wel, nawr, os dwi'n prynu'r analog, does dim rhaid i fi meddwl am prynu'r cartridges separate, mae fi'r Everdrive cartridge. So, chi'n chwarae So dwi'n siarad hwn i fyny ydy, oedd hwn yn game oedd ddim yn gweithio'r analog am ages. Right. Cos mae hwn yn special chip games. So, un problem sgyn analog hefyd ydy, mae cefntrys yn athrylydd, that's all, yn y scene. Ond hefyd, mae o'n arrogant ac yn bengalad, a nid ddim cymryd i ddeud. So, mae o'n ffrio fel lot o pobl ma sy'n neud stwff i'r Mister. Gallai dychmygu. So am ages, ti ond yn gallu mynd ar analog a be mae cefntrys yn dweud, lle. Mae o'n 99% yna fo, ond oedd o'n, am ages, oedd o'n stryglo efo stwff special chips games.
Special Chip Games. Hedfan na, Fox efe, Star Fox, oedd hwnna'n issue. Twyd fo am ages oedd, na, dim yn bosib wneud. Ond eto, nath rwy'n neud o ar cyn i Mr. allan yn y Mist Project, nath rwy'n neud o hwnna, a nath Cefdra sortio wedyn, cos oedd o'n gorau wedyn doedd. Ond, hwn ydy'n neud peth am yr un anodd. Hwn, mae'n constant update. Ond rhywun di cwyno, to the thing nes i ddangos chdi gyna am yr virtual cop na. Nath rwy'n just commentio un o'r hogia Mr. yn dweud, so na ideal, so ni'n cael 5 times virtual cop, a 2 nod wedyn oedd i'n neud o. Cos oedd y boi dweud, 2 lein o cod ydw'n neud fi yn neud o. A pwysio allan o'r GitHub. Ond mae yna gymuned, mae yna teimlad, fel ti'n dweud, mae Cefdrys yn un boi sy'n athrylydd. Os chi'n fwy agored ac yn fodlon i bobl eraill cyfrannu, chi'n mynd i cael gwell gobeithio yn y pen draw, achos chi'n cael pobl sy'n gallu cywiro a wneud yn siŵr bod... Wefan yma, for instance. OK. So, hwn ydy'r Mr. FJ forum. OK. So, mae'n ideal. So, fatha chdi'n dweud am Cefdrys, union beth chdi'n dweud fan. So, mae'n just yn awesome. Heblaw am, maen nhw'n ffrwyd am ram ar hyn o bryd, ond dim watch yna. Ond, mae Mr. yn... Ond, ti'n gorau fod yn tinkerer i enjoy Mr. de. Fi'n credu dyna'r un elfen sy'n rhoi fi off, achos y dywediad yn Saesneg, over-analysis causes paralysis. Byddwn ni just ddim yn chwarae'r gêm o'n i eisiau chwarae, achos byddwn ni'n ffidlo, a fi ddim yn hoffi ffidlo. So, dwi'n teimlo mae'r Everdrive cartridge mewn cyfuniad gyda'r stuff analog yn gweithio'n gwell yn bersonol i fi. Ond na just i gorffen nawr, na just dangos i chi y boi mae Crix, achos... Mae popeth mae fe wedi wneud. Dwi'n joio a fe wedi prynu buddsoddi lot yn stuff e. So, mae dy fi fan hyn, nid yr Everdrive N8 Pro, achos sa chi really angen fe, oedd dy fi'r un cyn. So, hwnna ar gyfer... os ni jyst yn clicio arno fe'n gyflym. Just cyn i chdi cael ymlaen de, mae Metal Jesus, beth o? Metal Rock Jesus, fi'n gwybod. Mae'n fideo gwych yn mynd trwy hyn i gyd. Mae o'n absolute, mae hwnna'n fideo werth. Os ydych chi interest yn... Fi di gweld yr un ti'n siarad. Mae fe'n dda, achos mae boi arall caveman neu rhywbeth yn fel dosio'r stuff yma. So, ti'n gallu gweld fyna, mae lot o'r stuff yma'n gret. Os ti'n mynd wedyn... Bydd e'n diddorol i gweld faint mae fe'n costio nawr. 239.99 plus mae'r pris wedi mynd lan hugely. Mae yna wink, mae yna Chinese knock-offs ar eBay de. Fi di gweld rai nhw. So, Crix, y rai sydd dy fi yw'r Mega Everdrive, ddim y Pro, ond un o'r rai eitha diweddar. Everdrive N8, eitha diweddar hefyd. A wedyn, beth oedd yn diddorol yw, oedd y Super Everdrive ddim yr un i fynd amdano. Dyma'r un sydd dy fi, XZ, Mega Everdrive XZ. Ydy hwnna'n chwarae Special Chip Games? Ydy. Sorry. Mega Everdrive XZ yw gyfer Sega Mega Drive. Mae fe'n chwarae... Pa ni hynny sy'n chwarae... Mega CD Games off oedd. Di hwnna'n neud? X7 neud hwnna? Mae'n rhywun di rhyddhau fatha un o hein. Lle ti'n gallu reid ISOs Mega CD yna fo. Dyma'r un sydd dy fi. Iawn, oce. So gallai chwarae Road Avenger ar os o'n i eisiau. Ti'n mwyn gorau cael CD thing add-on na? Na. Ond neu, falle yr un arall mae un o'r Everdrive's cartridge fi'n galluogi fi wneud e, achos weles i y guy Smoke guy yna. Mae Kieran yn dweud, cymryd Metal Jesus Rock, popeth mae fe'n dweud gyda pinch of salt, nad yw'n hollol wybodus o'r mwyafrif o'r pethau yn siarad am. Mae'n dweud hynna, beth dwi'n licio amdano fo ydy, mae o'n cyfaddau hun. Ydy, dwi ddim yn gwybod y gwybodaeth i gyd. Na, mae o'n cyfadda, bob dim dwi'n dweud, mae o perspektif fi. Ydy. A dwi'n meddwl bod o'n just yn boi, mae o'n boi neis,
Hyd o pan mae'n cael stuff i fewn a dwi'n licio. Mae'n dawnsio rownd y peth ffaith dwi'n licio fo, wedyn mae'n deud dwi'n licio fo. Dwi'n lyfio, dwi'n meddwl mae'n straight shooter, de. Ond, cos mae'n reit up front am fy hun. So, Everdrive N8 fan hyn, mae dy fi hwnna, Mega Everdrive X7, a wedyn mae'r Everdrive GB, Everdrive GB, a wedyn ar gyfer yr un Super Nintendo, es I ddim lawr y lôn o SD to SNES. So, es I lawr fan hyn, SD to SNES. A mae hwnna wedi gweithio'n gret. Felly, so ni wedi trafod nawr am 2 awr o 5 munud y retro, a gallwn ni wedi trafod am llawer lot o fwy, ond nawn ni meddwl am cwpl o topics gwahanol tro nesaf. Bydden ni'n keen iawn I wneud hwn o bryd i'w gilydd, achos mae'n eitha diddorol I gweld beth sydd yn digwydd yn y scene yma, a dyn ni wir yn joio scene yma. Neis I gallu gael sgwrs am stuff yma, bach o gyngor a Q-Stream siarad am, My Life in Gaming, mae nhw'n... nhw yw'r top of the top. Sy'n credu, nhw sy'n gwybod popeth. Mae nhw'n math o hogias yn gwneud voiceovers I RPGs forga. Bendant, nhw yw'r guys, gotta love them. They are who they are, a maen nhw'n gwybod ei stuff, ond falle ddim defnyddio nhw fel troslais. Mae Retro RGB efo weekly roundup hefyd. Mae'n cool. Na I plan ysgrifio un nhw, fi'n credu. So mae o, bob wsos, mae o'n mynd trwy forums, trwy Twitter, mae pigo stwff fyny yn y scene emulation a scene modio. Cool. A mae o'n mega SD, hwnna sy'n ddod Ond, so'n cool cael un, os ni'n cael ymlaen hyn, nid un lle da ni'n siarad amdan YouTubers. Mae'n lot. Definitely. Pa rai ni'n credu gymharu rhwng My Life in Gaming gyda Metal Jesus Rocks a pethau fel yna. Achos mae'n neis pan chi'n ffeindio rhywun sy'n gwybod ei stuff a sy'n defnyddio a chi'n hoffi. So, nawn ni gael Modern Vintage Gamer. Modern Vintage Gamer, mae fe'n gwybod ei stuff. Ond dwi'n licio fo ddo. Mae'n rhywbeth I fforang, Mae boi o Australia, mae bach yn arrogant. Mae bach yn arrogant. Fi'n deall chip ar ysgwydd. Ond mae fe'n gwybod ei stuff, so mae rhaid I chi pwyso a mesur hwnna. Ond mae'n gwybod ei stuff, da. Ydy. Achos fe naeth fel neud y mod hacks greiddiol Xbox original, so Bob from Retro RGB yn un dda hefyd, right? Ni'n mynd I gorfod gadle fyna am heno. Diolch am wylio, mae wedi bod lot o hwyl yn trafod popeth retro. A byddwn ni, nawn ni bendant amser le ni wneud fwy o rein yn y dyfodol, achos mae'n good, mae'n neis I gallu trafod y stuff yma, a na I edrych ar y rester, falle y rester yna'n defnyddiol I ni gwybod a gallu trafod mwy o stuff wedyn ar y stream, na I bendant, ond diolch yn fawr, pob hwyl, diolch. Campion, ta-ra. Ta-ra. Right.